Lokwalo la baatlhodi. Baatlhodi kgaolo ya ntlha. Bajuda le Basimeone ba tshwara Adoni-Bezeke. E rile morago ga loso lwa ga Joshua, Baiseraele ba botsa morena ba re, ke mang mo go rona yo tshwanetseng go bololela Bakanana pele go tlhabana nabo? Morena a re, a go bolole Juda. Bonang, ke neetse lefatshe mo diatleng tsa gagwe. Ke fa Juda raya mogolowe Simeone a re, bololela le nna kwa nageng ya me, re ye go tlhabana le Bakanana. Le nna ke tla ya nao kwa nageng ya gago, mme Simeone a ya nae. Ya re Bajuda ba bolola, morena a neela Bakanana le Baferesi mo diatleng tsa bone. Ba bolaya banna ba le 10,000 ba bone kwa Bezeke. Ba fitlhela kgosi Adoni-Bezeke a le mo Bezeke. Ba tlhabana nae. Ba fenya Bakanana bao le Baferesi bao. Fela Adoni-Bezeke a tshaba, mme ba mo latelela. Ba mo tshwara. Ba mo kgaola menwana ya kgonotswe ya diatla le ya dinao. Ke fa Adoni-Bezeke a re, dikgosi tse di 17 tse di kgaotsweng menwana ya kgonotswe ya diatla le ya dinao di ne di sela matlhotlhora fa tlase ga lobati lwa bojelo lwa me. Jaanong Modimo mpusoloseditse ka tse ke di dirileng. Ba mo isa kwa Jerusalema, a swela gona. Bajuda ba thopa Jerusalema le Heberone. Jaanong Bajuda ba tlhasela Jerusalema. Ba mo thopa, ba bolaya baagi ba teng ka bogale jwa tšhaka. Ba fisa motse ka molelo. Morago ga moo, Bajuda ba ya go tlhabana le Bakanana, ba ba neng ba agile kwa dithabeng, le kwa borwa, le mo nageng e kwa tlase. Bajuda ba be ba bololela Bakanana ba ba neng ba agile kwa Heberone. Leina la Heberone pele e ne e le Kiriate Areba. Ba fenya Sesai, le Ahimane, le Thalemai. Otheniele o thopa motse wa Debire. Go tswa teng ba bololela baagi ba Debire, mme leina la Debire pele e ne e le Kiriat-Sefere. Ke fa Kalebe a re, yo o ka fenyang Kiriat-Sefere a mo thopa, ke tla mo neela morwadiake, Agesa, go nna mosadi wa gagwe. Ke fa Otheniele morwa Kenase, monna a Kalebe, a mo thopa. Jaanong a mo neela morwadie Agesa, go nna mosadi wa gagwe. Jaanong ya re Agesa a tla kwa go ene, Otheniele a mo tlhotlheletsa gore a lope tshimo mo go rraagwe. Ke fa Agesa a fologa ka pele mo eseleng, mme Kalebe a mmotsa a re, go rileng? Agesa a mo raya a re, mphe lesego la go ntsamaisa sentle, e re ka o mpeile kwa nageng e sekaka ya borwa. Ke kopa gore o mphe le metswedi ya metsi. Ke fa Kalebe a mo naya metswedi e kwa godimo le e kwa tlase. Diphenyo tsa Bajuda le Babenyamini. Mme bo morwa Hobabe wa Mokeni, kgaitsadi ya mosadi wa ga Moshe, ba ne ba bolotse kwa motseng wa Mekolane, mmogo le Bajuda. Ba ya kwa sekakeng sa Juda, se se mo ntlheng ya borwa ya motse wa Arate. Ba ya ba nna mmogo le morafe. Mme Juda a ya ana le Simeone morwa rraagwe. Ba fenya Bakanana ba ba neng ba agile kwa Sefate. Motse o ba o senya ka khutso ya Modimo. Ba o taya leina la Horema. Mme Bajuda ba palelwa ke go thopa Gasa, le naga ya teng, le Ashekalone, le naga ya teng, le Ekerone, le naga ya teng. Mme morena a bo a na le Bajuda. Mo ba bileng ba thopa dithaba, gonne ba ne ba sa kgone go leleka baagi ba naga e kwa tlase. Ka bone ba na le dikoloi tsa ntwa tsa tshipi. Kalebe a abelwa Heberone, jaaka Moshe a laetse. Mme a leleka bo morwa ba bararo ba ga Enake teng. Babenyamini ba seka ba leleka Bajebusi ba ba neng ba agile kwa Jerusalema. Bajebusi ba nna jalo mmogo le Babenyamini mo Jerusalema go fitlha letsatsing la kajeno. Bajosefa le Bamanase ba thopa Bethele. Bajosefa le bone ba ne ba bololela Bethele, mme morena a boana nabo. Jaanong e rile Bajosefa ba ntse ba tlhola Bethele, gale leina la motse o e ne e le Luse. Batlhodi ba bona monna a tswa mo motseng,
ba mo raya ba re, "A ko re bontshe fa go tsenwang teng mo motseng, foo re tla go direla ka bopelotlhomogi." A ba bontsha fa go tsenwang teng mo motseng, mme ba itaya motse ka bogale jwa tšhaka. Mme monna yole le balosika lwa gagwe botlhe ba ba naya tsela. Monna yole a ya kwa lefatsheng la Bahete, a aga motse, a o bitsa Luse, e santse le leina la ona le gompieno. Ditšhaba tse di sa lelekwang ke Baiseraele. Mme ba Manase ba seka ba leleka baagi ba Betšheane le ba metsana ya teng, le ba Taenage le ba metsana ya teng, le ba Dore le ba metsana ya teng, le ba Ibeleame le ba metsana ya teng, le ba Megito le ba metsana ya teng. Bakanana ba kgona jalo go nna mo lefatsheng le. Mme le Baiseraele ba sena go tia, ba dira masalela a Bakanana ba lala, mme go leleka ba seka ba ba leleka. Baeferaeme le bone ba seka ba leleka Bakanana ba ba neng ba agile kwa Gesere. Bakanana ba nna mo gare ga bone kwa Gesere. Le Basebulone ba seka ba leleka baagi ba Kiterone le baagi ba Nahalole, mme Bakanana ba nna mo gare ga bone, ya nna ba lala. Le Baasere ba seka ba leleka baagi ba Ako le baagi ba Sitone le ba Ahelabe le ba Agesibe le ba Heleba le ba Afike le ba Rehobe. Mme Baasere ba nna mo gare ga Bakanana ba ba neng ba agile mo lefatsheng pele ka ba seka ba ba leleka. Le ba Nafetale ba seka ba leleka baagi ba Betšemeshe le baagi ba Bethanate, ba nna jalo mo gare ga Bakanana baagi ba lefatshe. Mme baagi ba Betšemeshe le ba Bethanate ba nna ba lala ba bone. Mme Baamori ba ne ba patikelela Badane kwa dithabeng, gonne ba ne ba sa ba dumelele go fologela kwa lebaleng. Baamori ba kgona jalo go nna kwa Hareherese le kwa Ayalone le kwa Saalebime. Mme diatla tsa ba Josefa tsa ba imela, ba nna ba lala ba bone. Kana molelwane wa Baamori o ne o tswa kwa phateng ya diphepeng le kwa Sela, o be o tlhatlogela pele. Kgaolo ya bobedi. Moengele wa Morena o kgalemela Baiseraele. Moengele wa Morena o ne a bolola kwa Gilegala. A tla kwa Bogime a re, "Ke lo ntshitse kwa Egepeto, ka lo fitlhisa mo lefatsheng le ke neng ke ikanetse borraeno ka lone, ka re, ga nkitla ke senya kgolaganyo ya me le lona ka bosakhutleng. Ka re, lona lo seke lwa dira kgolagano le baagi ba lefatshele, mme lo dige dialetare tsa bone, mme lwa seka lwa utlwa lentswe la me. Ke eng se lo se dirileng? Ke ka mo le nna ke reng, ga nkitla ke ba leleka fa pele ga lona, gore ba lo bogise, mme medimo ya bone e nne thaelo mo go lona." E rile moengele wa Morena a sena go bolelela Baiseraele botlhe mafoko ao, batho ba tlhatlosa mantswe, ba lela, ba taya felo foo leina la Bogime, ba direla Morena ditlhabelo teng. Loso lwa ga Joshua. E rile Joshua a sena go naya morafe tsela, mongwe le mongwe a boela kwa nageng ya boswa jwa gagwe, go rua lefatshe. Morafe wa direla Morena ka malatsi otlhe a ga Joshua, le ka malatsi otlhe a bagolo ba ba neng ba phela sebaka se se leele, sehularong sa ga Joshua, ba ba bonyeng ditiro tse dikgolo tsotlhe tsa Morena, tseo di diretseng Baiseraele. Jaanong e rile Joshua morwa Nune motlhanka wa Morena a sena go swa, a le dinyaga di le 110, ba mo fitlha mo nageng ya boswa jwa gagwe, kwa Timena Terese, kwa dithabeng tsa ga Eferaeme, mo ntlheng ya bokone ya thaba ya Gaashi. Ya re botlhe ba metlha ele ba sena go gorosiwa kwa go borrabo, ga tsoga ba bašwa sehularong sa bone, ba ba sa itseng Morena, le e seng ditiro tseo di diretseng Baiseraele. Baiseraele ba tlogela tirelo Modimo. Ke fa Baiseraele ba dira tse di bosula mo matlhong a Morena, ba direla bo Baale, ba tlogela Morena, Modimo wa borrabo,
yo ba ntshitseng kwa lefatsheng la Egepeto, ba latela medimo e sele, e bo medimo ya merafe e mo tikologong ya bone. Ba e obamela, ba gakatsa morena ka go dira jalo. Mme e ne ya re fa ba tlogela morena, ba direla Baale le bo Ashetorete, morena a tukele Baiseraele bogale. A ba neele mo diatleng tsa bathukhuti, ba ba thukhuthi dilo. A ba rekise mo diatleng tsa baba ba bone tikologong, mo ba neng ba sa tlhole ba kgona go emelana le baba ba bone. Gongwe le gongwe kwa ba neng ba tswela teng, seatla sa morena se ne se lwa nabo, go ba direla tse di botlhoko. Jaaka morena a ne a boletse, le jaaka morena a ne a ba ikanetse. Mme e ne ya re fa ba le mo tlalelong e kgolo, morena a ba tsosetse baatlhodi, ba ba golole mo diatleng tsa bathukhuti ba bone. Fela le baatlhodi ba bone, Baiseraele ba seka ba ba utlwa, gonne ba ne ba dira boaka ka go latela medimo e sele, ba e obamela. Ba fapoga ka pele mo tseleng e borrabo ba neng ba sepetse mo go yona ka go utlwa ditaolo tsa morena. Bone ba seka ba dira jalo. Mme e ne ya re fa morena a ba tsosetsa baatlhodi, morena a nne le baatlhodi, a ba golole mo diatleng tsa baba ba bone ka malatsi a otlhe a moatlhodi, ka gonne morena o ne a ba tlhomogela pelo, fa ba ledisiwa ke ba ba pitlaganyang, ba ba gatelela. Fela e ne ya re fa moatlhodi a swa, ba boele kwa morago, ba senye bogolo go borrabo ka go latela medimo e sele, ba e direle, ba e obamele. Ba seke ba tlogele sepe sa ditiro tsa bone, le sa tsamao ya bone, ya botlhogo e thata. Ka mo morena a tukela Baiseraele bogale a re, e re ka setšhaba se tlodile kgolagano ya me e ke e laetseng borrabo, sa seka sa utlwa lentswe la me. Le nna ga nkitla ke tlhola ke leleka ope fa pele ga bone, wa ditšhaba tse Joshua o neng a di tlogela, jale fa a swa, gore ke tle ke leke Baiseraele ka tsona. Ke bone gore a ba tla tlhokomela ditsela tsa morena, go sepela mo go tsona, jaaka borrabo ba di tlhokometse, gongwe nnyaya. Morena a sadisa ditšhaba tseo jalo, a seka a di leleka ka pele, le e seng go di neela mo diatleng tsa ga Joshua. Kgaolo ya boraro. Ditšhaba tse di setseng mo Kanana. Mme ditšhaba tse morena o neng a di sadisa, gore ka tsona a leke Baiseraele botlhe, ba ba neng ba sa itse dintwa tsotlhe tsa Kanana, ke tse. E ne e le ka ntlha ya tlhalefo ya ditshika tsa Baiseraele fela, go ba ruta tlhabano. Bone fela ba ba neng ba sa itse pele ga foo. Ke dikgosi tse 5 tsa Bafilisita, le Bakanana, le Basidone, le Bahewi botlhe ba ba neng ba agile kwa dithabeng tsa Lebanone, go tswa thabeng ya Baale Heremone, go ya go fitlha kwa Hamate. Tsona tsa sala, e le go leka Baiseraele ka tsone, go tle go bonwe gore a ba tla utlwa ditaolo tsa morena, tseo di laetseng borrabo ka Moshe. Jaanong e rile Baiseraele ba ntse ba agile mo gare ga Bakanana, le Bahete, le Baamori, le Baferesi, le Bahewi, le Bajebusi, ba tsaya bomorwadi ya merafe eo go nna basadi ba bone. Gape ba neela bomorwa merafe eo bomorwadi ya bone, ba be ba direla medimo ya yona. Othniele. Jaanong Baiseraele ba nna ba dira tse di busula mo matlhong a morena, ba lebala morena, modimo wa bone, ba direla bo Baale le bo Ashera. Ke fa bogale jwa morena bo tukela Baiseraele. Mme a ba rekisa mo diatleng tsa ga Kushane-Rishathaime, kgosi ya Mesopotamia. Jaanong Baiseraele ba direla Kushane-Rishathaime dinyaga di 8. Mme a re Baiseraele ba lelela moreneng, a ba tsosetsa mogolodi yo o neng a ba golola, e bong Othniele, morwa Kenase, monna a Kalebe. Mowa wa morena wa tsena mo go ene, a siamisa Baiseraele, a bolola go ya mo ntweng. Mme morena a neela Kushane-Rishathaime,
kgosi ya Mesopotamia mo diatleng tsa gagwe. Letsogo la gagwe la fenya Khushane Rishathaime. Mme lefatshe la nna mo kagisong dinyaga di le 40. Ke fa Othniele morwa Kenase a swa. Ehute. Fela Baiseraele ba boela gape go dira tse di busula mo matlhong a morena. Ke fa morena a tiisa Egelone kgosi ya Moabe gore a ba bogise, ka gonne ba ne ba dira tse di busula mo matlhong a morena. A ba a iphuthela Baamone le Baamaleke, a ya go itaya Baiseraele, a thopa motse wa Mekolane. Jaanong Baiseraele ba direla Egelone kgosi ya Moabe dinyaga di le 80. Mme a re Baiseraele ba lelela moreneng, a ba tsosetsa gape mo pholosi, e bong Ehute, morwa Gera wa Mobenyamini, monna yo o molema. Baiseraele ba ne ba romela lekgetho kwa go Egelone kgosi ya Moabe ka ene. Jaanong Ehute a itirela tšhaka e magale 2 ya boleele jwa letsogo, a e tlama ka fa teng ga diaparo tsa gagwe fa seropeng sa lelejang. A ba a isa lekgetho kwa go Egelone kgosi ya Moabe, mme Egelone e ne e le monna yo o nonneng thata. Jaanong ya re a sena go gorosa lekgetho, a felegetsa batho ba ba neng ba rwele lekgetho. Morago a boa kwa ditshwantshong tsa medimo tse di mogilegala, a boela kwa kgosing, a feta a re, ke go tletse lefoko la sephiri, wena kgosi. Ke fa e re, didimalang, mme botlhe ba ba neng ba eme fa go yona ba tswela kwa ntle. Ya re Ehute a tsena kwa go yona, yona ya bo e dutse mo ntlwaneng e e kwa godimo, e e tsiditsanyana, e e leng ya yona e le yosi. Ehute a re, ke go tletse taelo ya Modimo, ke fa e nanoga mo sedulong sa yona sa bogosi. Mme Ehute a tsenya letsogo la molema la gagwe, a somola tšhaka fa seropeng sa lelejang, a e tlhaba mo mpeng ya yona. Ya tsena le mhinyana, wa latela bogale, mme mafura a bipa bogale, ka seka somola tšhaka mo mpeng ya yona. Ya phunyeletsa ka kwa morago. Jaanong Ehute a tswela kwa mathuding, a tswala setswalo sa ntlwana e e kwa godimo fa morago ga gagwe, a se lotlela. Ya re a sena go tswela kwa ntle, batlhanka ba yona batla, ba bona setswalo sa ntlwana e e kwa godimo se lotletswe ba re, ko teng e ithumile fela mo ntlwaneng e e tsiditsanyana. Ba e emela sebaka go fitlhelela ba fela pelo, mme ya seka ya bula setswalo sa ntlwana e e kwa godimo. Jaanong ba tsaya selotlele, ba bula, ba fitlhela morena wa bone a wetse fa fatshe a sule. Mme Ehute o ne a falola, ba santse ba diegile jalo, a feta fa ditshwantshong tsa medimo, a tshabela kwa Seira. Ya re a sena go fitlha, a letsa lonaka mo dithabeng tsa Eferaime, ke fa Baiseraele ba fologa nae mo dithabeng, ene a ba eteletse pele. Mme a ba raya a re, ntshale morago, gonne morena o neetse ba Moabe, ba lona, mo diatleng tsa lona, ba fologa, ba mo sala morago, ba tseela ba Moabe matsibogo a Joretane, ba sa dumelele ope go tshela. Ka nako eo, ba bolaya ba Moabe ba e ka nnang ba le 10,000, botlhe e le batlhabani ba ba tiileng, ga se ka ga falola ope. Ba Moabe ba ne ba kokobediwa jalo ka letsatsi leo fa tlase ga dinao tsa Baiseraele, mme lefatshe la nna mo kagisong dinyaga di le 80. Samegare. Morago ga gagwe, ga bo go le Samegare, morwa Anate, yo o neng a bolaya banna ba le 600 ba Bafilisita ka lešhwane la dipholo, le ene a golola Baiseraele jalo. Kgaolo ya 4. Debora le Barake. Mme e rile Ehute a sena go swa, Baiseraele ba boela gape go dira tse di busula mo matlhong a morena. Ke fa morena a ba rekisa mo diatleng tsa ga Jabine, kgosi ya Bakanana, yo mošate wa gagwe e neng e le Hasore. Molaodi wa mephato ya gagwe e ne e le Sisera,
yo o neng a agile kwa Haroshete wa Baheitane. Mme Baiseraele ba lelela moreneng, gonne Jabine o ne a na le dikoloi tsa ntwa tsa tshipi di le 900. A gatelela Baiseraele ka thata dinyaga di le 20. Jaanong ka sebaka seo, Debora moporofeti wa sesadi, mogatsa Lapitote, a atlhola Baiseraele. O ne a nna fa tlase ga mokolane wa ga Debora, fa gare ga Rama le Bethele, mo dithabeng tsa Eferaime, mme Baiseraele ba ntse ba ya kwa go ene, ba batla go sekwa. Jaanong ene a roma, a bitsa Barake, morwa Abinoame, kwa Keteshe nageng ya ga Nafetale, a mo raya a re, "Ruri, Morena, Modimo wa Iseraele, o go laetse a re, tloga o ye kwa thabeng ya Tabore, o tseye banna ba le 10,000 ba ba Nafetale le ba ba Sebulone, ba ye nao. Ke tla gogela Sisera molaodi wa mephato ya ga Jabine kwa go wena, kwa nokaneng ya Kisone, mmogo le dikoloi tsa ntwa tsa gagwe le bontsi jwa gagwe, ke mo neela mo diatleng tsa gago." Barake a mo araba a re, "Fa o ya le nna, ke tla ya, mme fa o sa ye le nna, ga ke ye." Debora a mo raya a re, "Go siame, ke tla ya nao. Fela fo, tlotloga e nne ya gago mo tseleng e o e tsamayang, gonne morena o tla rekisa Sisera mo diatleng tsa mosadi." Mme Debora a nanoga, a ya le Barake kwa Keteshe. Mme Barake a kua Basebulone le Banafetale go tla kwa Keteshe. A ba a bolola a na le banna ba le 10,000, le Debora a bolola nae. Jaanong Hebere wa Mokeni o ne a kgaoganye le Bakeni ba e leng bomorwa Hobabe, kgaitsadi ya mosadi wa ga Moshe, a nna a tlhoma tente ya gagwe go ya go fitlha kwa setlhareng sa Eike, mo Saananime, gaufi le Keteshe. Ke fa Sisera a begelwa gotwe, Barake morwa Abinoame o tlhatlogetse mo thabeng ya Tabore. Jaanong Sisera a kua dikoloi tsotlhe tsa ntwa tsa gagwe, e le dikoloi tsa tshipi di le 900, le banna botlhe ba ba tlhabane ba nanae, a ba bolotsa mo Haroshete wa Baheitane, a ba isa kwa nokaneng ya Kisone. Ke fa Debora a raya Barake a re, "Nanoga, gonne ke lone letsatsi le morena o neetseng Sisera mo diatleng tsa gago ka lone. Ruri, morena o bolotse, o go etelela pele." Barake a fologa mo thabeng ya Tabore, a na le banna ba le 10,000. Mme morena a raranya Sisera le dikoloi tsotlhe tsa ntwa, le mephato yotlhe ka bogale jwa tšhaka fa pele ga Barake. Ke fa Sisera a fologa mo koloing, a tshaba ka dinao. Mme Barake a tebela dikoloi tsa ntwa le mephato yotlhe go ya kwa Haroshete wa Baheitane. Mephato yotlhe ya ga Sisera ya wa ka bogale jwa tšhaka, ga se ka ga sala ope. Sisera ene a tshaba ka dinao, a fitlha kwa tenteng ya ga Jaele mosadi wa ga Hebere wa Mokeni. Gonne go ne go le kagiso fa gare ga Jabine, kgosi ya Hasore, le ba lapa la ga Hebere wa Mokeni. Jaele a tswela kwa ntle, a kgatlhantsha Sisera, a mo raya a re, "Fapogela kwano, morena wa me, fapogela go nna, o se boife." A fapogela kwa go ene mo tenteng, mme Jaele a mo khurumetsa ka kobo. Sisera a mo raya a re, "A ko nnose metsinyana, gonne ke nyorilwe." Jaele a thibolola lekuka la mašwi, a mo nosa, a ba a mo khurumetsa gape. Sisera a mo raya a re, "Ema fa mo jakong wa tente." Mme e re fa monna a katla, a go botsa a re, "A go monna ka moo, o fetole o re, ga ayo." Mme Jaele mosadi wa ga Hebere a tsaya lomapo lwa tente, a tshwara noto ka seatla, a tsena kwa go ene sephiring, a mo kokotela lomapo mo letlhwaneng, lwa ba lwa phololela, lwa tsena fa fatshe. Ene a ntse a thula metse, a feletswe ke thata, mme a swa. Ya ba gona go fitlhang Barake, lomapo lo le mo letlhwaneng la gagwe.
Modimo o ne wa kokobetsa Jabine, kgosi ya Bakanana jalo fa pele ga Baiseraele ka letsatsi leo. Mme mabogo a Baiseraele a nna a tswelela pele go imela Jabine, kgosi ya Bakanana, ga tsamaya ba nyeletsa Jabine kgosi ya Bakanana. Kgaolo ya 5. Leboko la phenyo la ga Debora le Barake. Ka letsatsi leo Debora le Barake, morwa Abinoame, ba boka ba re, e re ka bagogi ba ne ba etelela Baiseraele pele, le morafe o utlwa ka bopelotshweu, bokang morena. Utlwang lona dikgosi, sekegang ditsebe lona dikgosana. Nna ke tla opelela morena, ke leletsa morena Modimo wa Iseraele. Morena, e rile fa o tswa kwa Seire, ya re o gata o tlhaga nageng ya Edomo, lefatshe la roroma, magodimo a rotha, maru a rotha metsi. Dithaba tsa reketla fa pele ga morena, thaba eo ya Sinai fa pele ga morena, Modimo wa Iseraele. Mo malatsing a ga Samegare, morwa Anate, mo malatsing a ga Jaele, ditsela di ne di le senya. Baeti ba tsamaya mo ditselaneng tse di kwa thoko tse di metsopodia. Go ne go tlhokafala babusi mo Iseraeleng. Ba tlhokafala ga tsamaya ka tsoga, nna Debora, ka tsoga ke le mma Iseraele. E rile ba ineela medimo e mešwa, ga nna tlhabano mo dikgorong. Thebele lerumo tsa bo di sa bonale mo diketeng tse di 40 tsa Iseraele. Pelo ya me e goga le balaodi ba Iseraele, ba ba inetseng ka bopelotshweu mo gare ga morafe. Ba ka morena, ba lo palameng diesele tse di tshwana, ba lo dutseng mo diphateng tse di logilweng, ba lo sepelang mo tseleng, akanyang, ka ntlha ya mantswe a ba binang mo gare ga digopo. Ba boka teng ditiro tse di siameng tsa morena, ditiro tsa pholoso tsa puso ya gagwe mo Iseraeleng. Ke fa morafe wa morena o fologela kwa dikgorong. Tsoga, tsoga Debora, tsoga, tsoga, o tlhabe sefela. Nanoga, Barake, o ise batshwarwi ba gago mo botshwarong. Wena morwa Abinoame, ke fa masalela a batlotlegi ba morafe a fologa. Morena a fologa go nthusa, a le mo gare ga bagale. Ba tswa kwa Efraeme ba ba agileng mo nageng ya Amaleke. Babenyamene ba go latela mo gare ga batlhabani ba gago. Balaodi ba fologa kwa Magire, ba ba bololang ba latetse thobane ya molaodi wa batlhabani, ba tswa kwa Sebulone. Balaodi ba Isashare ba tla le Debora, Barake a tla jaaka Isashare. Ba romelwa mo gorogorong, ba mosetse morago. Kwa dinageng tsa ga Rubene, ga bo go le maikgogomoso a magolo a dipelo fela. Ke ka ntlha ya eng, fa o ne o itulela kwa Merakeng, go utlwelela melodi kwa matsomaneng. Kwa dinageng tsa ga Rubene, ga bo go le dikakanyo tse dikgolo tsa dipelo fela. Giliate o ne a itulela kwa moseja ga Joretane. Ke eng fa Dane a le mo mekorong, Asere a itunna fa losing lwa lewatle, a nna kwa matsibogong a lone. Basebulone ke batho ba ba neelang maphelo a bone mo losong, le Banafetale ba ntse jalo mo dithoteng tsa naga. Ga tla dikgosi tsa tlhabana, foo ga tlhabana dikgosi tsa Kanana kwa Taenage, fa metsing a Megito di sa bone thopo ya selefera. Dinaledi tsa tlhabana di tswa kwa legodimong, tsa tlhabana le Sisera di tswa mo ditseleng tsa tsona. Nokana ya Kisone ya batsaya, ke nokana ya ditlhabano, nokana ya Kisone, ja moepelane, moawame. Fo ditlhako tsa dipitse tsa tiba ka go patakanya ga dipitse tse di lebelo tsa gagwe. Hutsang motse wa Merose, go bua moengele wa morena. Hutsang le hutse baagi ba ona, ka ba seka batla go thusa morena mo gare ga bagale. A go tshegofadiwe Jaele, bogolo go basadi botlhe, ene mosadi wa ga Hebere wa Mokeni. A tshegofadiwe mo lapeng bogolo go basadi botlhe. Sisera a kopa metsi,
Jaele a mo naya mašwi, a tlisa madila ka mogopo wa batlotlegi, a isa letsogo kwa lomapong, le le jang kwa notong ya badiri, a rutha Sisera, a pšhetlakanya tlhogo ya gagwe, a e silakanya, a mo phololetsa letlhwana, a e dibala, a wela fa fatshe, a namalala fa gare ga dinao tsa gagwe, a e dibala, a wela fa fatshe, fa gare ga dinao tsa gagwe, fa a neng a e dibala teng, a namalala a bolailwe. Mmaagwe Sisera a okomela ka fenstere, a kua fa phatlheng ya phefo a re, ke eng fa koloi ya gagwe e diega go tla? Ke eng fa medumo ya dipitse tsa gagwe e sa akofe? Ba ba botlhale ba bahumagadi ba gagwe ba mo fetola, le ene ka esi a fetola mafoko a gagwe a re, ko teng ba bonye thopo, ba e abelana gore monna mongwe le mongwe a bone mosetsana, gongwe basetsana ba le babedi, thopo ya diaparo tse di marabata tsa ga Sisera, thopo ya diaparo tse di marabata, lesela le le marabata, masela a marabata a le mabedi, ke thopo ya molala wa me. A baba botlhe ba gago, morena, ba latlhege jalo, mme ba ba go ratang ba tshwana le letsatsi, fa le tlhaba ka kgalalelo ya lone. Jaanong lefatshe la nna mo kagisong dinyaga di le 40. Kgaolo ya 6. Gideone. Mme Baiseraele ba fela ba dira tse di bosula mo matlhong a morena. Ke fa morena a ba neela mo diatleng tsa Bamidiane dinyaga tse 7. Jaanong irile mabogo a Bamidiane a gatelela Baiseraele. Baiseraele ba ipaakanyetsa manno mo dikgophung tse di mo dithabeng le mo dikgageng, le dikago tsa phemelo mo dithabeng ka ntlha ya go tshaba Bamidiane. E ne ya re fa Baiseraele ba sena go jwala, go tlhage Bamidiane le ba Amaleke, le ba kwa botlhabatsatsi, ba ba tlhasele, ba ba dikanyetse ka ntwa, ba senye kotulo ya lefatshe go ya go fitlha kwa Gaza, ba seke ba tlogelele Baiseraele dijo dipe, le senku, kampo kgomo, gongwe esele, gonne ba ne batle ba tlhage ka diruiwa tsa bone, le ka ditente tsa bone, batle jaaka segopa sa tsie, mo ba sa kakeng ba balwa, le fa e le dikammele tsa bone, batle mo lefatsheng go le senya. Baiseraele ba ne ba koafadiwa thata ke Bamidiane, mme Baiseraele ba lelela moreneng. Mme a re Baiseraele ba lelela moreneng ka ntlha ya Bamidiane, morena a roma monna wa moporofeti kwa Baiseraeleng. Ene a ba raya a re, morena, Modimo wa Iseraele, o bua jaana a re, ke lo ntshitse kwa Egepeto, ka lo ntsha mo ntlong ya botlhanka, ka lo namolela mo diatleng tsa Baegepeto le mo diatleng tsa bagateledi botlhe ba lona, ka ba leleka fa pele ga lona, ka lo naya lefatshe la bone, ka lo raya kare, ke nna morena, Modimo wa lona, se boifeng medimo ya Baamori ba lo agileng mo lefatsheng la bone, mme lwa seka lwa utlwa lentswe la me. Moengele wa morena a tla letsatsi le lengwe, a feta a nna fa tlase ga moka wa kwa Ofera, o e leng wa ga Joase, wa Moabiesere. Gideone morwawe a ntse a photha mabele a korong mo segatelong, gore a subele Bamidiane. Jaanong moengele wa morena a iponatsa mo go ene, a mo raya a re, morena o nanao, wena mogale yo mogolo. Mme Gideone a mo raya a re, ao, morena wa me, fa morena a na le rona, ke ka ntlha eng fa dilo tsotlhe tse di re dirafaletse, dikgakgamatso tsotlhe di kae, tse borraetsho ba di re boleletseng ba re, kana morena o re ntshitse kwa Egepeto, mme jaanong morena o re latlhile, o re neetse mo diatleng tsa Bamidiane. Mme morena a retologela kwa go ene a re, yaaka thata e ya gago, o pholose Baiseraele mo diatleng tsa Bamidiane, kana o rongwa ke nna. Ke fa Gideone a mmotsa a re, ao, morena wa me, ke tla pholosa Baiseraele ka eng? Kana losika lwa me, ke lo lo botlana mo go ba Manase, le gona ke yo mmotlana mo baneng ba ga rre. Mme morena a mo raya a re,
ruri ke tla nna nao, mme o tla fenya Bamidiane jaaka ekete ke monna a le mongwe fela. Gideone a mo fetola a re, ka thapelo, fa ke bonye bopelotlhomogi mo matlhong a gago, ntirele sesupo sa gore ke wena o buang le nna. Ako o seka wa tlogafa, ke be ke boe, ke go tsisetse tshupelo, ke e beye fa pele ga gago. Morena a re, ke tla nna fa go fitlhelela o boa. Ke fa Gideone a tloga a ya kwa gae, a feta a baakanya potsane e tonanyana le dinkgwe tse di sa bidisiwang tsa bopi jwa seelo sa efa. A tsenya dinama mo serotong, a tshela moro mo pitseng, a di isa kwa go ene fa tlase ga moka, a di baya fa go ene. Mme moengele wa Modimo a mo raya a re, tsaya nama le dinkgwe, o di beye mo lefikeng lele, o tshele moro mo go tsona. A dira jalo. Jaanong moengele wa Morena a tsaya thobane e a e tshotseng, a kgotla dinama le dinkgwe ka ntlha ya yona. Molelo wa bo o tswa mo lefikeng, o ja dinama le dinkgwe, mme moengele wa Morena a nyelela mo matlhong a gagwe. Ya re Gideone a lemoga gore e ne e le moengele wa Morena, a re, jo nawe, Morena Modimo, ke bonye moengele wa Morena, re lebanye ka difatlhego. Mme Morena a mo raya a re, a kagiso e nne nao, se boife, ga o kitla o swa. Ke fa Gideone a agela Morena aletare gona, a e bitsa Morena wa Kagiso. E sa le teng kwa Ofera wa Baabiesere, go fitlhelela letsatsing la kajeno. Mme a re bosigo jo Morena a mo raya a re, tsaya poo ya dikgomo tse e leng tsa ga rrago, e bong poo ya bobedi ya dinyaga tse 7, o dige aletare ya ga Baale, e leng ya ga rrago, o reme Ashera, e fa thoko ga yona. Gape o agele Morena, Modimo wa gago, aletare mo setlhoeng se se ageletsweng sa thabae, ka go tlhatlaganya matlapa. O tseye poo ya bobedi ele, o dire setlhabelo sa phiso ka dikgong tsa ga Ashera, yo o tla mofatsang. Ke fa Gideone a tsaya banna ba 10 ba batlhanka ba gagwe, a dira jaaka Morena a mo laetse. Mme a reka a boifa ba kgotla ya ga rraagwe le banna ba motse, a seka a dira motshegare, mme a dira bosigo. Mme a re banna ba motse ba tsoga mo mosong, ba fitlhela aletare ya ga Baale e digilwe, le kota ya ga Ashera e fa thoko ga yona e remilwe, le poo e le ya bobedi e dirilwe setlhabelo sa phiso mo aletareng e e agilweng. Ba botsanya ba re, ke mang yo o dirileng jalo? Ya re ba sena go tlhotlhomisa le go botsolotsa, ba utlwa gotwe, Gideone, morwa Joase, o dirile jalo. Ke fa banna ba motse ba raya Joase ba re, ntsha morwao, re mmolaye, gonne o digile aletare ya ga Baale, o bile o remile kota ya ga Ashera e neng le fa thoko ga yona. Mme Joase a raya botlhe ba ba emeng fa go ene a re, a lo rata go lwela Baale, kampo go mo thusa? Yo o mo lwelang a bolawe, e sa le mo mosong o. Fa ene Baale e le Modimo, a itwele, ka aletare ya gagwe e digilwe. Ke ka mo Gideone o biditsweng Jerubbaale ka letsatsi leo. Jerubbaale ke gore, a Baale a lwe nae, ka gonne o ne a digile aletare ya gagwe. Jaanong Bamidiane botlhe le ba Amaleke le ba kwa botlhabatsatsi ba phuthega mmogo, ba tshela noka, ba thibelela mo lebaleng la Iseraele. Mme mowa wa Morena wa tlala mo go Gideone, a letsa lonaka, a kua Baabiesere gore ba mo sale morago, a ba a roma barongwe kwa go ba Manase botlhe, a ba kua le bone gore ba mo sale morago. Gape a roma barongwe kwa go Baasere le ba Sebulone le ba Nafetale, mme ba bolola go mo kgatlhantsha. Jaanong Gideone a raya Modimo a re, fa o rata go pholosa Baiseraele ka nna jaaka o buile, a ko o mphe sesupo. Bona, ke tla baya letlalo mo seboaneng, mme fa monyo o ka wela mo letlalong le le losi fela, lefatshe lotlhe go se fa o leng teng, foo ke tla itse gore o tla golola Baiseraele ka nna jaaka o buile.
Ga dirafala jalo, ya re a tsoga ka moso, a gamola monyo mo letlalong, ya nna metsi a tlalang ka mogopo. Mme Gideone a raya Modimo a re, a bogale jwa gago bo seka jwa ntukela, fa ke santse ke bua gangwe fela. A ko ntekeleke gape, gangwe fela, ka letlalo le. Jaanong, a go go nne komelelo mo letlalong le le losi fela, mme monyo o nne mo lefatsheng lotlhe. Modimo a dira jalo bosigo joo. Letlalo la lala le omile le le losi fela, mme lefatshe lotlhe le wetswe ke monyo. Kgaolo ya bosupa. Gideone o fenya Bamidiane. Jaanong Jerubale, e bong Gideone, a phakela le batho botlhe ba ba nang nae, ba thibelela fa motsweding wa Harote. Mme bothibelelo jwa Bamidiane bo ne bo le mo ntlheng ya bokone ya gagwe, mo lebaleng go tloga fa thoteng ya more. Mme morena a raya Gideone a re, batho ba ba nang nao ba bantsi, ke palelwa ke go neela Bamidiane mo diatleng tsa bone. E se re gongwe ba Iseraele ba inkgantshetsa ba re, go ikgolotse rona ka rosi. Mme jaanong tlhaba mokgosi mo ditsebeng tsa batho o re, yo o tshogileng le yo o boifang a boe, a tshabe mo dithabeng tsa Gileade. Ga boa batho ba le 12,000, ga sala ba le 10,000. Mme morena a raya Gideone a re, batho ba sa le bantsi, ba folosetse kwa metsing. Ke tla ke ba go fokoletse teng. Yo ke tla go laelang ka ga gagwe ke re, a ye nao, a ene a ye nao. Mme mongwe le mongwe yo ke go laelang ka ga gagwe ke re, a se ye nao, a ene a seka a ya nao. A folosetsa batho kwa metsing. Mme morena a raya Gideone a re, mongwe le mongwe yo o kapetsang metsi ka seatla le molomo jaaka ntšwa, mme go sele. Gape mongwe le mongwe yo o khubamang ka mangole go nwa, a tomame, o mme go sele. Palo ya ba neng ba kapetsa, ba isa ka diatla kwa melomong, e ne e le banna ba 300. Batho botlhe ba bangwe ba ne ba khubame ka mangole go nwa metsi ba tomame. Ke fa morena a raya Gideone a re, ke tla logolola ka banna ba 300 ba noleng ka go kapetsa, ke neela Bamidiane mo diatleng tsa gago. Mme a batho botlhe ba bangwe ba boele kwa magaeng a bone. Jaanong ba itseela mefago ya batho le dinaka tsa bone. Mme Gideone a busetsa banna botlhe ba Iseraele kwa magaeng a bone. A sala fela a na le banna ba 300 bale. Mephato ya Bamidiane e ne e le kwa tlase ga gagwe mo lebaleng. Ya re bosigo morena a moraya a re, tsoga o fologele kwa mephatong eo, gonne ke e neetse mo diatleng tsa gago. Mme fa o boifa go fologa, fologa le phura motlhanka wa gago pele, o ye kwa mephatong eo, o utlwelele se ba se buang teng. Morago ga moo, o tla bo o tiile moko go ka fologela teng le go tlhasela mephato eo. A fologa a na le phura motlhanka wa gagwe. A fitlha kwa batlhabaneng ba ba tlhometseng fa bokhutlong jwa bothibelelo. Mme Bamidiane le ba Amaleke le botlhe ba kwa botlhabatsatsi ba bo ba robetse mo lebaleng jaaka segopa sa tsie. Digammele tsa bone e le tse di senang palo, di lekana ka motlhaba o fa losing lwa lewatle. Jaanong ya re Gideone a goroga, a fitlhela mongwe a bolelela yo mongwe toro a re, utlwa toro e ke e lorileng. Ke bonye senkgwe se se besitsweng sa garase, se kgokologela mo bothibelelong jwa Bamidiane. Se fitlha kwa tenteng, se e itaya, yawa, sa e pitikolola, ya kanama. Mme mongwe ka ene a araba a re, selo se ga se sepe fa e setšhaka ya ga Gideone morwa Joase, monna wa mo Iseraele. Modimo o neetse Bamidiane le mephato yotlhe mo diatleng tsa gagwe. Ya re Gideone a utlwa polelo e ya toro le phuthulolo ya yona, a obamela morena. A boela kwa bothibelelong jwa Baiseraele a re, tsogang, gonne morena o neetse mephato ya Bamidiane mo diatleng tsa lona. Mme a kgaoganya banna ba 300, a ba dira ditlhopha tse 3, a tsenya dinaka mo diatleng tsa botlhe le dinkgwana tse di lolea le dirumula mo teng ga dinkgwana. A ba raya a re, ntebeng lo dire fela jaaka nna, mme e re ke fitlha fa bothibelelong, lo dire gape jaaka ke dira. E re fa ke letsa lonaka, nna le botlhe ba ke nang nabo,
le lona lo letse dinaka mo ntlheng tsotlhe tsa bothibelelo. Lo thele leshalaba, lo re, ntwa ya morena le ya ga Gitione. Gitione le banna ba ba 100 ba ba nang nae ba fitlha fa bothibelelong, e le gona go bewang balebeledi ba gare ga bosigo. Ke fa a letsa lonaka, a thuba nkgwana e a e tshotseng ka seatla. Jaanong ba ditlhopha tse 3 ba letsa dinaka, ba thuba dinkgwana, ba tshwara dirumula ka diatla tsa molema le dinaka ka diatla tse di jang, ba di letsa, ba kua ba re, tšhaka ya morena le ya ga Gitione. Ba ne ba ntse ba eme mongwe le mongwe fa a emeng teng mo tikologong ya bothibelelo, mme mephato yotlhe ya sia, ya goa ya tshaba. Ya re ba ntse ba letsa dinaka tse 300, morena a bolanya Bamidiana ka ditšhaka tsa bone mo bothibelelong jotlhe. Mme ba bangwe ba tshabela kwa Betšhita, ntlheng ya Sereta, go ya go fitlha kwa losing lwa Abele Megola, gaufi le Tabathe. Jaanong banna ba Iseraele, e bong ba Nafetale, le ba Asere, le ba Manase botlhe, ba kuiwa go latelela Bamidiane. Gape Gitione a roma barongwe kwa dithabeng tsotlhe tsa ga Eferaime a re, fologang lo kgatlhantse Bamidiane, lo ba thibelele le metsi go fitlha kwa Betebara le Joretane. Ke fa go kuiwa banna botlhe ba Eferaime, ba ba thibelelela metsi go fitlha kwa Betebara le Joretane. Le gona ba tshwara dikgosi tse 2 tsa Bamidiane, e bong Orebe le Seebe. Ba bolaela Orebe kwa lefikeng la ga Legakabe, le Seebe kwa segatelong sa ga Phiri. Ba feta ba latelela Bamidiane, mme ba isa ditlhogo tsa bo Orebe le Seebe kwa go Gitione kwa moseja ga Joretane. Kgaolo ya 8. Bamidiane ba fenyediwa ruri. Ke fa banna ba ba Eferaime ba mo sekisa ba re, o ne o direlang jalo fa o sa re bitse maloba fa o ya go tlhabana le Bamidiane? Ba mo omanya thata jalo, mme ene a ba fetola a re, ke dirile tiro efe e e kanaka ya lona? A ga kere maronopo a ba Eferaime a gaisa phulo ya moweine ya ba Abiesere? Kana dikgosi tsa Bamidiane, Orebe le Seebe, Modimo o di neetse mo diatleng tsa lona. Nna ke kgonne go dira tiro efe e e tshwanang le ya lona? Ya re a bua mafoko ao, ba rebega logala, ba seka ba tlhola ba mo omanya. Jaanong Gitione a fitlha kwa nokeng ya Joretane, a e tshela, ene le banna ba ba 300 ba ba nang nae. Ba lapile ka go latelela baba, mme a kopa banna ba Sukote a re, a lokelofe banna ba ba ntshetseng morago dinkgwe, gonne ba lapile. Kana ke latelela Seba le Salemuna, dikgosi tsa Midiane. Ke fa bagolo ba Sukote ba botsa ba re, a mabole a ga Seba le Salemuna o setse o a bofile? Fa o re, re fe mephato ya gago dijo. Gitione a re, go siame. E tla re morena a neela Seba le Salemuna mo diatleng tsa me, ke phote mebele ya lona ka mitlo ya sekaka le ka dikala tsa mengana. A tloga teng, a fetela kwa Phenuele, le bone a ba kopa. Mme banna ba Phenuele ba mo araba jaaka banna ba Sukote, mme a raya banna ba Phenuele le bone a re, e tla re ke boa ka kagiso, ke fete ke dige kago e ya phemelo. Seba le Salemuna ba ne ba le kwa Karekore, ba na le mephato ya bone, e ka nna banna ba le 15,000. Bone e le botlhe ba ba setseng ba mephato yotlhe ya ba kwa botlhabatsatsi. Gonne ba ba bolailweng, e ne e le banna ba le 120,000 ba ba neng ba tshwere tšhaka. Jaanong Gitione a bolola ka tsela ya baagi ba ditente. A potile metsi ya Noba le Jogebeha mo ntlheng ya botlhabatsatsi. A fenya mephato eo, e santse e itebetse. Seba le Salemuna ba tshaba, mme a ba latelela. A tshwara dikgosi tse 2 tsa Bamidiane, e bong Seba le Salemuna. A tshosa mephato yotlhe, a e phatlhalatsa. Jaanong, e rile Gitione morwa Joase a bo a mo tlhabanong ka phata ya motse wa Herese. A tshwara lekau la kwa Sukote, a le botsolotsa, la mo kwalela maina a dikgosana tsa Sukote le a bagolo ba teng.
e le banna ba le 70. Ya re a fitlha kwa banneng ba Sukothe a re, "Bonang, Seba le Salemuna ke ba lonkgobileng ka ga bone lwa re, a mabole a ga Seba le Salemuna o setse o a bofile fa o re, re fe banna ba gago ba ba lapileng dijo." Ke fa a tsaya bagolo ba motse le metlwa ya sekaka le dikala tsa mengana a swabaila banna ba Sukothe ka tsona. Le gona a diga kago ya phemelo ya Phenuele, a bolaya banna ba motse oo. Jaanong a botsa Seba le Salemuna a re, "Banna ba lo ba bolaetseng kwa thabeng ya Tabore ba ne ba ntse jang?" Ba re, "Ba ne ba tshwana nao, mongwe le mongwe a lebega jaaka ngwana wa kgosi." Gideone a re, "E ne e le bonkgonne ba ga mme, ka bophelo jwa morena, fa lo ka bo lo ba lesitse go phela, nka bo ke sa lo bolae." A ba a raya Jethere morwawe yo mogolo a re, "Nanoga o ba bolae." Mme lekau la seka la somola tšhaka ya lone, gonne le boifa ka lesa le lešwa. Mme Seba le Salemuna ba re, "Nanoga ka wese o re wele, gonne thata ya monna e lekana le sebopego sa gagwe." Ke fa Gideone a nanoga, a bolaya Seba le Salemuna, a tsaya dingwedinyana tse di mo melaleng ya dikammele tsa bone. Jaanong banna ba Iseraele ba raya Gideone ba re, "Re buse, wena le morwao, le morwao, gonne o re golotse mo diatleng tsa Bamidiane." Mme Gideone a ba raya a re, "Ga nkitla ke lo busa, le morwake ga a kitla a lo busa. Lo tla busiwa ke morena." Gideone a boela a ba raya a re, "Ke rata go kopa sengwe mo go lona. A mongwe le mongwe a mphe lenyena le a le thupileng." A bua jalo ka gonne Bamidiane ba ne ba na le manyena a gouta, ka e le ba Isemaele. Ba araba ba re, "Re tla a go naya ka boitumelo." Ba ala kobo, mme mongwe le mongwe a latlhela lenyena le a le thupileng mo go yona. Bokete jwa manyena a gouta a o neng a kupile e ne e le dišekele tsa gouta di le 1,700, go sa balwe jwa dingwedinyana le jwa mekgabo ya ditsebe, le jwa diaparo tse di khibidu tsa bofifadu, tse di neng di aperwe ke dikgosi tsa Bamidiane, go bile go sa balwe le jwa dibaga tse di neng di le mo melaleng ya dikammele. Jaanong Gideone a dira khiba ya boperesiti ka tsona, a e lepeletsa mo Ofera, motseng wa gagabo. Mme Baiseraele botlhe ba dira boaka teng ka go e obamela jaaka modimo wa seseto. Ya nna serai jalo mo go Gideone le mo go ba lapa la gagwe. Bamidiane ba ne ba kokobediwa jalo fa pele ga Baiseraele, ba seka ba tlhola ba tsosa ditlhogo tsa bone. Lefatshe la nna mo kagisong dinyaga di le 40 ka malatsi a bophelo jwa ga Gideone. Loso lwa ga Gideone. Morago ga ntwa, Jerubale, e bong Gideone, morwa Joase, a ya a nna mo ntlong ya gagwe. Gideone o ne a na le bomorwa ba le 70 ba ba tsetsweng ke ene, ka a ne a na le basadi ba bantsi. Nyatsi ya gagwe e e neng e le mo Shekeme le yona ya motsholela ngwana wa mosimane, a tewa leina la Abimelege. Gideone morwa Joase o ne a swa, a tsofetse, a fitlha mo lebitleng la ga Joase rraagwe kwa Ofera wa Baabiesere. Mme a re fela Gideone a sena go swa, Baiseraele ba boela kwa morago, ba dira boaka ka go latela bo Baale, ba ipeela Baale wa kgolagano go nna modimo wa bone. Baiseraele ba tlhokomologa morena, modimo wa bone, yo o neng a ba pholositse mo diatleng tsa ba botlhe ba bone mo tikologong. Le gona ba seka ba direla ba lapa la ga Jerubale, yo e leng Gideone, ditiro tsa tebogo ka ntlha tse di molemo tsotlhe tseo di diretseng Baiseraele. Kgaolo ya 9. Abimelege morwa Jerubale letsatsi lengwe a ya kwa Shekeme, kwa go bo malomagwe. A ya go bua nabo le losika lotlhe lwa gagabo mogolo a re, "A loke lo botse mo ditsebeng tsa batho ba Shekeme botlhe lore, se se molemo mo go lona ke eng?
A ke go busiwa ke banna ba le 70 bomorwa Jerubale botlhe, kampo go busiwa ke monna a le mongwe? Le gona, lo gakologelwe fa ke le lesapo la lona, le nama ya lona. Ke fa bomalomagwe ba ya go bua mafoko a otlhe ao ka ga gagwe mo ditsebeng tsa batho ba Shekeme botlhe. Mme dipelo tsa bone tsa ineela Abimelege. Ka e le ngwana wa kgaitsadi a bona, ba mo naya diselefera di le 70 di tswa mo ntlong ya ga Baale wa kgolagano. Mme Abimelege a rapa banna ba e seng ba sepe ka tsona ba ba ikgantshang, ba mo sala morago. A ba a ya kwa kgotlheng ya ga rraagwe kwa Ofera, a bolaya bomorwa rraagwe, bana ba ga Jerubale, banna ba le 70, mo lefikeng le le lengwe. Mme ga falola Jothame morwa Jerubale yo mmotlana, ka a ne a iphitlhile. Jaanong ga phuthega batho ba Shekeme botlhe le ba kago ya phemelo botlhe, ba tla ba dira Abimelege kgosi fa setlhareng sa Moka se se kwa Shekeme, fa go leng lefika la bosupi. E rile Jothame a sena go sebelwa jalo, a ya a ema mo setlhoeng sa thaba ya Gerisime, a tlhatlosa lentswe, a tlhaeletsa, a ba raya a re, "Ntheetseng lona beng ba Shekeme, gore Modimo le ona o lo utlwe. Ditlhare di kile tsa bolola go itloletsa kgosi, tsa raya setlhare sa Olefa tsa re, nna kgosi ya rona. Mme setlhare sa Olefa sa di fetola sa re, a lo a re, ke tlogele monono wa me, o Modimo le batho ba o tlotlang mo go nna, ke ye go kama ditlhare. Ke fa ditlhare di raya setlhare sa fei e dire, tla ya wena, o nne kgosi ya rona. Mme sa fei e sa di fetola sa re, a lo a re, ke tlogele botshe jwa me, le maungo a monate a me, ke ye go kama ditlhare. Ke fa ditlhare di raya moweine dire, tla ya wena, o nne kgosi ya rona. Mme moweine wa di fetola wa re, a lo a re, ke tlogele matute a me a itumedisang Modimo le batho, ke ye go kama ditlhare. Ke fa ditlhare tsotlhe di raya mosu dire, tla ya wena, o nne kgosi ya rona. Mme mosu wa araba ditlhare wa re, fa lo ntlotsa ka nnete go nna kgosi ya lona, tla yang he, lo tshabele mo moriting wa me. Mme fa go sa nne jalo, molelo o tla tswa mo mosung, o ja mesetere ya Lebanone. Jaanong he, fa lo dirile ka boikanyo, le ka nnete, ka go dira Abimelege kgosi, fa lo diretse Jerubale le ba lapa la gagwe sentle, fa lo mo diretse tse di tshwanetseng tiro ya diatla tsa gagwe, kana rre o ne a lo tlhabanela, a tsenya bophelo jwa gagwe mo kotsing gore lona lo pholosiwe mo diatleng tsa Bamidiani. Mme lona lo tsogetse lelapa la ga rre ka jeno, lwa bolaya bomorwawe, banna ba le 70, mo lefikeng le le lengwe. Lwa dira Abimelege morwalela tala gagwe kgosi ya beng ba Shekeme, ka e le wa ga lona. Kana kare, fa lo diretse Jerubale le ba lapa la gagwe ka boikanyo, le ka nnete ka letsatsi la ka jeno, fo, itumeleleng Abimelege, mme a le ene a lo itumelele. Mme fa go sa nna jalo, a molelo o tswe mo go Abimelege, o je beng ba Shekeme, le ba kago ya phemelo, o be o tswe mo go beng ba Shekeme, le mo go ba kago ya phemelo, o je Abimelege. Morago ga mo, Jothame a thoba a tshabela kwa Beere, a nna teng ka ntlha ya go boifa Abimelege morwa rraagwe. Jaanong e rile Abimelege a sena go busa Baiseraele dinyaga di le 3, Modimo wa romela mowa o busula o lwantshang Abimelege le beng ba Shekeme, mo ba bileng ba direla Abimelege ka boikanyologo, e le gore tshiamololo e diretsweng bomorwa Jerubale ba le 70 le polao ya bone e tle e wele mo go Abimelege morwa rraabo yo ba bolaileng, e be e wele mo go beng ba Shekeme ba ba mo thusitseng go bolaya bomorwa rraagwe. Ka moo beng ba Shekeme ba mmela balaledi mo ditlhoeng tsa dithaba gore ba thukute mongwe le mongwe yo o fetang fa go bone mo tseleng. Mme Abimelege a sebelwa tseo. Le gona ga tlhagaga a le morwa Ebete, a na le bomorwa rraagwe, ba hudugela kwa Shekeme. Mme beng ba Shekeme ba mo ikanya, mme ba tswela kwa masimo, ba fula mo masimong a meweine a bone, ba gata maungo a meweine, ba dira moletlo,
ba tsena mo ntlong ya modimo wa bone, ba ja, ba nwa, ba hutsa Abimelege. Gaale morwa Ebete a ba tlhotlheletsa a re, Abimelege ke mang, mme rona ba Shekeme re bo mang, mo re tshwanetseng go mo direla? A ga se ene morwa Jerubale, mme Sebule ke kgosana ya gagwe. Direlang banna ba ga Hemore rraagwe Shekeme. Ke ka ntlha eng fa rona re tshwanetse go direla ene? Ao, fa nka bo ke busa morafe o, nka bo ke tlosa Abimelege. Ke raya Abimelege ke re, ntsifatsa mephato ya gago, o bolole. Mme a re Sebule, kgosana ya motse, a utlwa mafoko a ga Gaale, morwa Ebete, a tuka bogale. A roma barongwe kwa go Abimelege ka sephiri a re, bona, Gaale morwa Ebete, le bo morwa rraagwe ba tlile mono Shekeme. Ba bile ba go tsosetsa moferefere. Jaanong o tsoge bosigo, wena le batho ba ba nang nao, o ba lalele mo nageng. Mme e re mo mosong fa letsatsi letswa, o phakele, o tlhasele motse. Jaanong fa ene le batho ba ba nang nae ba tswela kwa go wena, o mo direle ka fa mabogo a gago a kgonang ka teng. Abimelege a tsoga bosigo, le batho botlhe ba ba nang nae, ba lalela Shekeme ka ditlhopha tse 4. Mme a re Gaale morwa Ebete a tswa, a ema fa kgorong ya motse. Abimelege a rragoga, le batho ba ba nang nae, ba tswa mo talelong. Ya re Gaale a bona batho bao, a raya Sebule a re, bona, batho ba fologa mo ditlhoeng tsa dithaba. Mme Sebule a mo raya a re, o bona meriti ya dithaba wa re ke batho. Gaale a ba a bua gape a re, bona, batho ba fologa mo mohubung wa lefatshe. Mme setlhopha se sengwe se tswa ntlheng ya moka wa baroka. Ke fa Sebule a mo raya a re, jaanong molomo wa boikgantsho jwa gago o kae, o o buileng ka ona wa re, Abimelege ke mang, mo re tshwanetseng go mo direla? A ga se bona batho ba o ba nyaditseng? Jaanong bolola he, o tlhabane nabo. Gaale a bolola, e etelela batho ba Shekeme pele, a tlhabana le Abimelege. Fela Abimelege a mo leleka, mme a tshaba fa pele ga gagwe. Ga nna ga wa ba bantsi ba ba bolawang go ya go fitlha kwa kgorong. Jaanong Abimelege a nna kwa motseng wa Aruma, mme Sebule a leleka Gaale le bo morwa rraagwe gore ba seka ba aga mo Shekeme. Mme ya re ka moso, batho ba tswa ba ya masimo, Abimelege a begelwa jalo. Ke fa a tsaya batho, a ba aroganya, a ba dira ditlhopha tse 3, a lalela kwa nageng. Jaanong fa a bona batho ba tswa mo motseng, a ba wela, a ba bolaya. Abimelege a bolola le setlhopha se se nang nae. Ba ema fa kgorong ya motse, mme ditlhopha tse 2 tsa bolola, tsa wela botlhe ba ba kwa masimo, tsa ba bolaya. Abimelege a tlhabana le motse ka letsatsi lotlhe leo, a thopa motse, a bolaya batho ba ba neng ba le mo go ona, a senya motse, a gasa letswai mo go ona. Ya re batho ba ba mo kagong ya phemelo ya Shekeme ba utlwa jalo, ba tsena mo maiphitlhelong a ka fa tlase ga ntlo ya modimo wa kgolagano. Ya re Abimelege a sena go begelwa gore batho botlhe ba ba neng ba le mo kagong ya phemelo ya Shekeme ba phuthegetse teng, a tlhatlogela mo thabeng ya Salemone, ene le batho botlhe ba ba nang nae. Abimelege a tsaya selepe sa gagwe, a rema letlharapa la setlhare, a le tsholetsa, a le sikara, a raya batho ba ba nang nae a re, se lo bonang ke se dira, a ko fang lo se dire jaaka nna. Ke fa batho botlhe ba rema matlharapa, ba sala Abimelege morago, ba feta ba a baya mo godimo ga maiphitlhelo ale, ba a tshuba godimo ga bale. Ka mokgwa o, batho botlhe ba kago ya phemelo ya Shekeme le bone ba a swa, e ka nna banna ba le 1,000 ba tlhakanye le basadi. Jaanong Abimelege a ya kwa motseng wa Thebese, a o dikanyetsa ka ntwa, a o thopa. Mme ga bo go le kago e godimo ya phemelo mo gare ga motse. Banna botlhe ba motse le basadi le beng ba motse botlhe ba tshabela teng, ba tswala fa morago ga bone, ba tlhatlogela kwa godimo ga kago ya phemelo. Ke fa Abimelege a tla kwa kagong eo ya phemelo, a e tlhasela, a atamela mojako wa yona, gore a e fise ka molelo. Mme mosadi mongwe a mo konopa ka tshilwana.
ya itaya tlhogo ya ga Abimelege, ya mothuba logata. Ke fa a bitsa mokaba dibolai wa gagwe ka potlako, a mo raya a re, "Somola tšhaka ya gago, o mpheletse." E se re gongwe ba bua ka game ba re, "O bolailwe ke mosadi." A dira jalo, a mo phololetsa, mme a swa. Ya re banna ba Iseraele ba bona Abimelege a sule, mongwe le mongwe a ya kwa legaeng la gagwe. Modimo wa lefetsa Abimelege bosula jalo, jo o bo diretseng rraagwe, ka go bolaya bomorwa rraagwe ba 17. Le gona, Modimo a busetsa bosula jotlhe jwa banna ba Shekeme mo ditlhogong tsa bone. Khutso ya ga Jothame, morwa Jerubale, ya ba wela jalo. Kgaolo ya 10. Thola. Sehularong sa ga Abimelege, ga tsoga Thola, morwa Phua, morwa Doto, monna wa lotso lwa ga Isashare, go thusa Iseraele. O ne a agile mo motseng wa Samire, kwa dithabeng tsa Eferaime. A siamisa Baiseraele dinyaga di le 23. A ba a swa, a fitlhwa mo Samire. Sehularong sa gagwe, ga tsoga Jaire, wa kwa Gileate. A siamisa Baiseraele dinyaga di le 22. O ne a na le bomorwa ba le 30, ba ba neng ba palama diesele di le 30. Ba na le metse e le 30, e bidiwang metse ya ditente ya ga Jaire, go fitlhelela letsatsing la kajeno, e kwa nageng ya Gileate. Jaire a ba a swa, a fitlhwa kwa Kamone. Ifeta. Mme Baiseraele ba fela ba dira tse di bosula mo matlhong a morena, ba direla bo Baale, le bo Ashetoreta, le medimo ya Siria, le ya Sidone, le ya Moabe, le ya Baamoni, le ya Bafelesita. Ba tlogela morena, ba seka ba mo direla. Ke fa bogale jwa morena bo tukela Baiseraele, mme a ba rekisa mo diatleng tsa Bafelesita le tsa Baamoni, ba bogisa Baiseraele, ba ba gatelela setlhogo dinyaga di le 18. Ka sebaka seo, e bong Baiseraele botlhe ba ba kwa moseja ga Joretane, mo nageng ya Baamori, e kwa Gileate. Le gona, Baamoni ba tshela Joretane, go tlhabana le Bajuda, le ba Benyamini, le ba Eferaime, mo Baiseraele ba bileng ba pitlagangwa thata. Ke fa Baiseraele ba lelela moreneng ba re, "Re go leofetse, gonne re go tlogetse, Modimo wa rona, ra direla bo Baale." Mme morena a raya Baiseraele a re, "A ga kere, ke logolotse mo go Baegepeto, le mo go Baamori, le mo go Baamoni, le mo go Bafelesita. Mme ya re Basidone, le Baamaleke, le Bamaone ba lo pitlaganya, lwa lelela go nna, mme ka lo pholosa mo diatleng tsa bone. Mme lona lo ntlogetse, lwa direla medimo e sele. Ke ka mo ke sa kakeng ka tlhola ke lo thusa. Yang, lo lele medimong e lo itlhopetseng. A yona e lo thuse ka sebaka sa tlalelo ya lona." Mme Baiseraele ba raya morena ba re, "Re leofile, wena o re direle tsotlhe tse di siameng mo matlhong a gago. Fela, a ko o re thuse ka jeno." Le gona, ba tlosa medimo e sele mo gare ga bona, ba direla morena. Ke fa a tlhomoga pelo ka ntlha pogisego ya Baiseraele. Jaanong, Baamone ba kuiwa, ba thibelela kwa Gileate, le Baiseraele ba phuthega, ba thibelela kwa Mitsepa. Ke fa batho, e bong dikgosana tsa Gileate, ba rana ba re, "Ke monna ofe yo o tla simololang go tlhabana le Baamoni? Ene e tla nna tlhogo ya baagi botlhe ba Gileate." Kgaolo ya 11. Mme Ifeta wa kwa Gileate e ne e le mogale, fela e ne e le morwa mosadi wa Seaka, a tsetswe ke Gileate. Jaanong ya re mosadi wa ga Gileate a sena go mo tsholela bomorwa, mme bomorwa mosadi yo ba sena go gola, ba leleka Ifeta, ba mo raya ba re, "Ga o a tshwanela go rua boswa mo kgotleng ya ga rraetsho, gonne o morwa mosadi o sele." Ke fa Ifeta a tshaba, a tlogela bomorwa rraagwe, a nna mo lefatsheng la Tobe, mme banna ba ba motlhofo
ba mo kgobokanela, ba bolola nae. Ga tla malatsi a ntwa ya Baamone le Baiseraele. Mme a re Baamone ba tlhabana le Baiseraele. Bagolo ba Gileate ba ya go tsaya Ifeta kwa lefatsheng la Tobe. Ba raya Ifeta ba re, "Tlaya o nne moeteledipele wa rona, gore re ye go tlhabana le Baamone." Mme Ifeta a fetola bagolo ba Gileate a re, "A ga se lona ba lo ntlhoileng? Lwa nteleka mo kgotleng ya ga rre. A jaanong lo tla kwano go nna, fa lo le mo tlalelong?" Bagolo ba Gileate ba raya Ifeta ba re, "Ke ka mo re boetseng kwa go wena jaanong. Mme fa o ya le rona, o tlhabana le Baamone, o tla nna tlhogo ya rona ya baagi botlhe ba Gileate." Mme Ifeta a fetola bagolo ba Gileate a re, "Fa lo mpusetsa kwa gae go ya go tlhabana le Baamone, morena a ba a nna ya go ba fenya. Gona ke tla nna tlhogo ya lona." Ke fa bagolo ba Gileate ba araba Ifeta ba re, "Morena ke muutlwi fa gare ga rona. Ruri, re tla dira ka fa lefokong la gago." Jaanong Ifeta a ya le bagolo ba Gileate, mme morafe wa mo dira tlhogo le molaodi wa ona. Ifeta a ba a bolela mafoko a otlhe a gagwe fa pele ga morena kwa Mitsepa. Jaanong Ifeta a roma barongwe kwa kgosing ya Baamone a re, "O batla mo go nna fa o tlile go ntlhabantshetsa lefatshe la me." Kgosi ya Baamone ya fetola barongwe ba ga Ifeta ya re, "Kana e rile Baiseraele ba tlhaga kwa Egepeto, ba tsaya naga ya me go tloga nokeng ya Arenone, go ya go fitlha kwa go ya Jaboke le ya Joretane. Jaanong e nthebolele, foo ke tla tsamaya ka kagiso." Ifeta a boa a roma barongwe gape kwa kgosing ya Baamone, gore ba ye go e raya ba re, Ifeta o bua jaana a re, "Ga go a nna jalo. Baiseraele ga ba a tsaya lefatshe la Moabe, le e seng la Baamone. Gonne e rile Baiseraele ba bolola kwa Egepeto, ba sepela mo sekakeng go fitlha kwa lewatleng la motlhaka. Ba be ba fitlha kwa Kateshe. Ke fa Baiseraele ba roma barongwe kwa kgosing ya Edomo, ba re, re letlelele go ralala lefatshe la gago. Mme kgosi ya Edomo ya seka ya dumela, le gona ba roma kwa kgosing ya Moabe, le yona ya gana. Ke ka mo Baiseraele ba diegileng kwa Kateshe. Gape ba sepela mo sekakeng, ba potologa lefatshe la Edomo le lefatshe la Moabe, ba tla kwa ntlheng ya botlhabatsatsi ya lefatshe la Moabe. Ba thibelela ka kwano ga Arenone, ba seka ba tsena mo nageng ya Moabe, ka noka ya Arenone e le molelwane wa Moabe. Jaanong Baiseraele ba roma barongwe kwa go Sihone kgosi ya Baamori, kgosi ya Heshebone. Baiseraele ba mo raya ba re, "Ako re letlelele go ralala lefatshe la gago, go fitlha kwa re yang teng." Sihone a seka a dumelela Baiseraele go ralala naga ya gagwe, mme Sihone a phuta morafe otlhe wa gagwe, a thibelelwa kwa Jahase, a tlhabana le Baiseraele. Ke fa morena, Modimo wa Iseraele, a neela Sihone le morafe otlhe wa gagwe mo diatleng tsa Baiseraele, mme ba ba fenya. Baiseraele ba thopa jalo lefatshe lotlhe la Baamori, ba ba neng ba agile mo lefatsheng leo. Ba thopa naga yotlhe ya Baamori, go tloga kwa nokeng ya Arenone, go fitlha kwa go ya Jaboke, le go tloga kwa sekakeng go fitlha kwa Joretane. Jaanong morena, Modimo wa Iseraele, o lelekile Baamori fa pele ga Iseraele morafe wa gagwe. Mme a wena o a re o ka tsaya naga e? A ga ke re wena o tshwanetse go tsaya naga e o e filweng ke Kamose, Modimo wa gago. Le rona re tsaya naga jalo ya mongwe le mongwe yo o lelekilweng ke morena, Modimo wa rona. Mme jaanong, a wena o siame go gaisa Balake, morwa Sipore, kgosi ya Moabe? A ene o kile a sekisanya le Baiseraele gongwe a tlhabana nabo? Jale fa Baiseraele ba ntse ba agile mo Heshebone, le mo metsaneng ya teng, le mo Aroere, le mo metsaneng ya teng, le mo metseng yotlhe e e mo ntlheng tse pedi tsa Arenone, dinyaga di le 300. Ke ka ntlha ya eng fa lo seka lwa e re amoga ka sebaka seo? Nna ga ke a go leo fela, mme wena o ntirela bosula ka go tlhabana le nna. A morena yo e leng moatlhodi a tlhole ka jeno fa gare ga Baiseraele le Baamoni. Mme kgosi ya Baamoni
ya seka ya dumalana le mafoko a ga Ifeta a o neng a romela kwa go yona. Ke fa mowa wa morena o tsena mo go Ifeta, mme a ralala naga ya Gileade le ya Manase, a fetela kwa Mitsepa yo mo Gileade. Go tswa teng a fetela kwa go Baamoni. Mme Ifeta a ikanela morena maikano a re, fa o ka neela Baamoni tota mo diatleng tsa me, foo ene yo tla tswang ka mojako wa ntlo ya me go nkgatlhantsha mogang ke buang kwa go Baamoni ka kagiso, e tla nna wa morena. Ke tla mo dira setlhabelo sa phiso. Ifeta a fetela jalo kwa go Baamoni go tlhabana nabo, mme morena a ba neela mo diatleng tsa gagwe. A ba fenya go tloga kwa Aroere go ya go fitlha kwa Minite, a thopa metse e le 20, le go fitlha kwa Abele-Keramime. Ya nna phenyo e kgolo thata. Baamoni ba kokobediwa jalo fa pele ga Baiseraele. Morwadia Ifeta. Mme ya re Ifeta a goroga kwa Mitsepa mo lapeng la gagwe. A rakana le morwadie, a tswa mo ntlong go mo kgatlhantsha ka meropa le dipina. Mme e ne e le ngwana o esi, go sena ope yo o tsetsweng nae, mosimane kampo mosetsana. Ya re a mmona, a ikgagola diaparo a re, "Ijo, morwadiaka, o nkokobetsa jang, o ntigela mo tatlhegong. Kana ke butse molomo, ka ikanela morena. Mme ga ke kgone go dirolola." Mme morwadie a moraya a re, "Rra, fa o butse molomo, wa ikanela morena, dira ka nna ka fa go duleng mo molomong wa gago ka teng." Ka morena a setse a go diretse pusoloso e e tletseng mo babeng ba gago, e bong Baamoni. Gape a raya rraagwe a re, "A ke direlwe selo se. Mphe sebaka sa dikgwedi di le 2, ke ye kwa dithabeng, ke lelele bokgarebe jwa me, nna le balekane ba me." Rraagwe a re, "Ya." Mme a mo naya tsela kgwedi tse 2. Morwadie a tsamaya, ene le balekane ba gagwe ba basetsana. A lelela bokgarebe jwa gagwe kwa dithabeng. Mme ya re dikgwedi tse 2 di sena go feta, a boela kwa go rraagwe. Mme ene a mo direla ka fa maikanong a gagwe, a o neng a ikanne. Mme morwadie a seka a itse monna. Jaanong ga nna tlwaelo mo Iseraeleng ya gore, ka ngwaga le ngwaga, bomorwadia Iseraele ba ya go opelela morwadia Ifeta wa kwa Gileade malatsi a le 4. Kgaolo 12. Ifeta le ba Eferaime. Jaanong banna ba Eferaime ba kuiwa, ba ya kwa bokone, ba feta ba raya Ifeta ba re, "Ke ka ntlha ya eng fa e rile o bolola go tlhabana le Baamoni, wa seka wa re bitsa go ya nao? Re tla go tshubela mo ntlong ya gago ka molelo." Mme Ifeta a ba fetola a re, "Nna le morafi wa me, re ne re le mo ntweng e kgolo thata le Baamoni. Ka lokua, mme lwa gana go tla go mpholosa mo diatleng tsa bone. Jaanong, ya re ke bona lo sa nthuse, ka tsenya bophelo jwa me mo kotsing, ka bololela Baamoni, mme morena a ba neela mo diatleng tsa me. Ke ka ntlha ya eng fa lo mpololetse ka jeno go tlhabana le nna?" Ke fa Ifeta a kgobokanya banna botlhe ba Gileade, a tlhabana le Baeferaime, mme ba bolaya Baeferaime, ka gonne Baeferaime ba ne ba buile ba re, "Lo bafalodi ba Eferaime fela." Gileade o fa gare ga Eferaime le Manase, mme ba Gileade ba tseela Baeferaime matsibogo a Joretane. Jaanong, e ne ya re fa motshabi wa Baeferaime a re, "Nteng ke tshele," banna ba Gileade ba mmotse ba re, "A o mo Eferaime?" Fa a re, "Nnyaya," ba mmuisi ba re, "E re Shibolete." Mme fa a re Sibolete, a sa ele tlhoko go bua ka tshwanelo, ba mo tshware ba mmolae fa matsibogong a Joretane. Ka sebaka seo, ga bolawa Baeferaime ba le 42,000. Ifeta e ne e le tlhogo ya Baiseraele dinyaga tse 6. Ifeta wa kwa Gileade a ba a swa, a fitlhwa mo motseng wa gagwe kwa Gileade. Baatlhodi Ibesane le Elone le Abetone. Sehularong sa gagwe,
Baiseraele ba okamelwa ke Ibesane wa kwa Betleheme. Ene o ne a na le bomorwa ba 30. A nyadisa bomorwadiwe ba 30 ba tswa lapeng la gagwe. A ba a nyadisa bomorwawe basadi ba 30 ba tswa kwa gongwe. A atlhola Iseraele dinyaga di 7. Ibesane a ba a swa, a fitlhwa mo Betleheme. Sehularong sa gagwe, Baiseraele ba busiwa ke Elone wa Mosebulone. A etelela Iseraele pele dinyaga di 10. Elone wa Mosebulone a ba a swa, a fitlhwa kwa Ayalone mo nageng ya Sebulone. Sehularong sa gagwe, Baiseraele ba siamisediwa ke Abetone morwa Hilele wa kwa Pirathone. A na le bomorwa ba 40 le bana ba 30 ba ba palameng diesele di 17. A siamisetsa Baiseraele dinyaga di 8. Abetone morwa Hilele wa kwa Pirathone a ba a swa, a fitlhwa kwa Pirathone mo nageng ya Eferaime mo thabeng ya Amaleke. Kgaolo ya 13. Botsalo jwa ga Simesone. Mme Baiseraele ba fela ba dira tse di bosula mo matlhong a morena. Ke fa morena a ba neela mo diatleng tsa Bafelesita dinyaga di 40. Jaanong ga bo go le monna mongwe wa losika lwa ga Dane kwa Sorea, yo leina la gagwe e leng Manoa. Mosadi wa gagwe o ne a le mopa, a sa tshole bana. Mme moengele wa morena a iponatsa mo mosading yoo, a mo raya a re, "Bona, o mopa, ga o belege bana. Mme o tla ithwala, o belega ngwana wa mosimane. Mme jaanong, ako o itise, se nwe weine, le fa e le bojalwa, le seng go ja sepe se se sa itshekang. Gonne bona, o tla ithwala, o belega ngwana wa mosimane. A go setle logare mo tlhogong ya gagwe. Gonne mosimane yo, o tla nna moikiledi wa Modimo go tswa botsalong jwa gagwe. O tla simolola go golola Baiseraele mo diatleng tsa Bafelesita." Mosadi a ya, a bolelela monna wa gagwe a re, "Monna wa Modimo o tlile kwa go nna." O ne a lebega jaaka moengele wa Modimo. A boitshega thata, mme ga ke a mmotsa kwa a tswang teng. Le ene ga a mpolelela leina la gagwe. O ntheile a re, "Bona, o tla ithwala, o belega ngwana wa mosimane. Mme jaanong, se nwe weine, le fa e le bojalwa, o se je sepe se se sa itshekang. Gonne mosimane yo, e tla nna moikiledi wa Modimo, go tswa botsalong, go ya letsatsing la loso lwa gagwe." Ke fa Manoa a rapela morena a re, "Ao, morena, a monna wa Modimo yo o mo romileng, a ke a tle gape kwa go rona. A re rute tse re tshwanetseng go di direla mosimane yo o tla tsalwang." Modimo wa utlwa lentswe la ga Manoa. Moengele wa Modimo a tla gape kwa mosading a ntse fa fatshe kwa tshimong. Mme Manoa, monna wa gagwe, a sena nae. Ke fa mosadi a akofa, a taboga, a itsise monna wa gagwe, a mo raya a re, "Bona, monna yo o neng a tlile kwa go nna maloba, o iponaditse gape mo go nna." Manoa a nanoga, a sala mosadi wa gagwe morago, a fitlha kwa monneng yole, a mmotsa a re, "A ke wena monna yo o buileng le mosadi?" A re, "Ke nna." Manoa a re, "Jaanong fa lefoko la gago le dirafala, mosimane o tshwanetse go phela jang le go dira eng?" Moengele wa morena a araba Manoa a re, "A mosadi a itise mo go tsotlhe tse ke di mmoleletseng. A se je sepe se se tswang mo setlhareng sa moweine. A seka a nwa weine le fa e le bojalwa. A seka a ja sepe se se sa itshekang. Tsotlhe tse ke di molaetseng a di tshegetse." Ke fa Manoa a raya moengele wa morena a re, "Nte re go die, re go baakanyetse potsane." Mme moengele wa morena a fetola Manoa a re, "Le fa o ka ntia, ga ke ne ke ja dijo tsa gago. Mme fa o rata go direla morena setlhabelo sa phiso, se baakanye." Kana Manoa o ne a sa itse fa e le moengele wa morena. Ke fa Manoa a botsa moengele wa morena a re,
leina la gago ke mang, gore re tle re go tlotle motlhang lefoko la gago le dirafalang. Mme moengele wa morena a mo fetola a re, o boletsang leina la me, kana ke le le gagamatsang. Ke fa Manoa a tsaya potsane le tshupelo ya teng ya dijo, a direla morena setlhabelo sa phiso mo godimo ga lefika. Mme morena a dira ka mokgwa o gagamatsang. Manoa le mosadi wa gagwe ba bona kgabo ya molelo e tlhatlogela kwa legodimong, e tswa mo aletareng. Le moengele wa morena a tlhatloga a le mo kgabong ya aletare. Ya re Manoa le mosadi wa gagwe ba bona jalo, ba wela fa fatshe ka difatlhego. Mme moengele wa morena a seka a tlhola a iponatsa gape mo go Manoa, le e seng mo mosading wa gagwe. Ke fa Manoa a lemoga gore e ne e le moengele wa morena. Jaanong Manoa a raya mosadi wa gagwe a re, ruri, re tla swa, gonne re bonye Modimo. Mme mosadi wa gagwe a mo fetola a re, fa morena a ka bo a ratile gore bolaya, o ka bo a seka a amogela setlhabelo sa phiso le tshupelo ya dijo mo diatleng tsa rona. Le gona, o ka bo a seka a re bontsha dilo tsotlhe tse, le e seng gore utlwisa tse re tswang go di utlwa jaanong. Mosadi a ba a belega ngwana wa mosimane, a mo taya leina la Simesone. Mosimane a gola, mme morena a mo tshegofatsa. Mowa wa morena wa simolola go mo tlhotlheletsa, a le mo bothibelelong jwa Gatane, fa gare ga Sorea le Eshetaole. Kgaolo ya 14. Simesone le mosadi wa Timena. Simesone o kile a ya kwa Timena, a bona mosadi wa bomorwadia ba Felesita kwa Timena. A boa a bolelela rraagwe le mmaagwe a re, ke bonye mosadi wa bomorwadia ba Felesita kwa Timena, mme jaanong ka re, mo mpatleleng e nne mosadi wa me. Mme rraagwe le mmaagwe ba mmotsa ba re, a ga gona mosadi ope mo go bomorwadia ba gaeno le mo morafeng otlhe wa ga rona, fa o ya go tsaya mosadi mo go ba Felesita ba ba sa rupang? Mme Simesone a raya rraagwe a re, mo mpatlele, gonne ene o kgatlha matlho wa me. Mme rraagwe le mmaagwe ba bo ba sa itse fa seo se tswa mo moreneng, ka gonne o ne a batla sesanang kgope mo ba Felesiteng. Kana ka sebaka seo, ba Felesita ba ne ba busa ba Israele. Jaanong Simesone a ya kwa Timena, a na le rraagwe le mmaagwe. Mme a re ba fitlha kwa masimong a moweine a Timena, tawana ya mokgatlhantsha e duma. Ke fa mowa wa morena o tsena mo go ene ka thata, mme a e gagoganya jaaka go gagolwa potsane, a sa tshola sepe ka diatla. Mme a seka a bolelela rraagwe le mmaagwe se a se dirileng. Jaanong a ya, a bua le mosadi yoo, a ne a kgatlha matlho a ga Simesone. Ya re morago ga malatsi a sekae, a boela teng go monyala. A fapoga go ya go bona setoto sa tau ele. A fitlhela go le motshitshi wa dinotshi mo sekgoropeng sa tau le mafura a tsona. A arafela mo diatleng, a tsamaya a ntse a aja. A ya kwa go rraagwe le mmaagwe, a ba naya, ba aja, mme a seka a ba bolelela fa a rafile mafura a dinotshi mo sekgoropeng sa tau. Ya re rraagwe a fitlha kwa mosading yo, Simesone a baakanya moletlo teng, ka makau a ne a dira jalo. Ya re ba Felesita ba mmona, ba tlisa balekane ba le 30 gore ba nne nae. Bao, Simesone a ba raya a re, anke ke lo tlhabele nyepo, fa lo ka emphuthololela mo malatsing a 7 a moletlo, lwa e lemoga, fo ke tla lo naya dihempe di le 30 le diaparo tsa mokgabo di le 30. Mme fa lo palelwa ke go entepololela, lona lo tshwanetse go mpha dihempe di le 30 le diaparo tsa mokgabo di le 30. Ba mo araba ba re, e tlhabe, re e utlwe. A e ba bolela a re, dijo tsa tswa mo mojing, botshe jwa tswa mo go mong wa thata. Ga feta malatsi a le 3 ba ntse ba palelwa ke go e lepolola. Ya re ka letsatsi la bone, ba raya mosadi wa ga Simesone ba re, kgona monna wa gago, gore a re lepololele nyepo eo. E se re gongwe,
ra go fisa le ntlo ya ga rrago. A lo re laleditse go tla gore humanegisa gongwe nnyaya? Ke fa mosadi wa ga Simesone a lela fa go ene a re, o ntlhoile, ga o nthate. O tlhabetse ba gaetsho nyepo, mme ga o a e ntshebela. A mo araba a re, bona, ga ke a e bolelela rre le mme. A o a re nka e go bolelela? Mme mosadi a lela fa go ene malatsi a 7 a ba neng ba tshwere moletlo ka ona. Ya re ka letsatsi la bosupa, a e mo sebela, gonne o ne a mo emeletse thata. Mosadi a e sebela ba gagabo. Ka letsatsi la bosupa le ise le phirime, banna ba motse ba moraya ba re, se se gaisang mafura a dinotshe ka botshe ke eng? Se se phalang tau ka thata ke eng? Mme a ba fetola a re, fa lo ka bo lo seka lwa lema ka moroba wa me, lo ka bo lo seka lwa lemoga nyepo ya me. Ke fa mowa wa morena o tsena mo go ene, a ya kwa Ashekalone, a bolaya banna ba 30 ba teng, a tsaya diaparo tsa mokgabo tsa bone, a di naya ba ba lepolotseng nyepo ya gagwe. Mme a tuka bogale, a boela kwa gagabo. Mme mosadi wa ga Simesone a neelwa molekane wa gagwe, yo e neng e le motshwari mo nyalong ya gagwe. Kgaolo ya 15. Ya re morago ga malatsi a sekae, ka sebaka sa kotulo ya mabele a korong, Simesone a etela mosadi wa gagwe ka potsane a re, nte ke tsene kwa mosading wa me mo ntlwaneng. Mme rraagwe a seka a mo dumelela go tsena. Rraagwe a re, ke itheile ka re, ga o tlhole o mo rata. Ka mo neela molekane wa gago. A ga kere monnawe o mo gaisa ka bontle? A ene e nne wa gago mo boemong jwa yole. Mme Simesone a ba raya a re, gona fa nka se nne molato fa pele ga Bafelesita, fa ke ba direla bosula. Ke fa Simesone a ya go tshwara diphokojwe di le 300, a tsaya metswaiso, a bofaganya megatla ya tse 2 le tse 2, a bofelela motswaiso o le mongwe fa gare ga megatla e 2 mo go tse tsotlhe. Mme a re a sena go tshuba metswaiso a di lesa, tsa tshabela kwa masimong a Bafelesita, tsa tshuba mabele a a saleng letlhakeng, le a mo seboaneng, le masimo a moweine, le a ditlhare tsa olefa. Ke fa Bafelesita ba botsa bare, ke mang yo o dirileng jalo? Bare, ke Simesone, mogwe wa monna wa kwa Timena, ka gonne o mo amogile mosadi, a mo neela mongwe ka ene. Ka mo, Bafelesita ba bolola, ba fisa mosadi le rraagwe ka molelo. Mme Simesone a ba raya a re, fa lo dira tse di ntseng jalo, ruri, ga nkitla ke ikhutsa ke ise ke ipusolosetse mo go lona. Ke fa a ba remaganya dirope le matheka. Ya nna polao e kgolo. Morago a tsamaya, a ya go nna mo logageng lwa Etame. Simesone o fenya Bafelesita. Mme Bafelesita ba bolola, ba thibelela mo nageng ya Juda, ba anama kwa Legi. Banna ba Juda ba botsa bare, ke ka ntlha ya eng fa le re bololetse? Bare, re bolotse go golega Simesone, gore re mo direle jaaka a re diretse. Ke fa banna ba le 3,000 ba Juda ba fologela kwa logageng lwa Etame. Ba raya Simesone bare, a ga o itse gore Bafelesita ba a re busa? Jaanong, ke eng se o se re diretseng? A ba araba a re, ke ba diretse fela jaaka ba ntiretse. Ba moraya bare, re tsile go go golega, le go go neela mo diatleng tsa Bafelesita. Simesone a ba raya a re, inkaneleng pele, gore ga lo kitla lo mpolaya ka losi. Ba mo araba bare, nnyaya, re tla go golega fela, re go neela mo diatleng tsa bone. Mme ruri, ga re kitla re go bolaya. Jaanong ba mo golega ka dithapo tse 2 tse dintšhwa, ba montsha mo logageng. Ya re a fitlha kwa Legi, Bafelesita ba mo kgatlhantsha, ba ntse ba thela leshalaba. Mme mowa wa morena wa tsena mo go ene. Dithapo tse di neng di le mo mabogong a gagwe, tsa nna jaaka ditlhale tse di fisitsweng ke molelo. Dikgole tse a golegilweng ka tsona, tsa kumagana. A bofologa mabogo,
a bona lotlhalo lošwa lwa esele, a ntsha letsogo, a lo tsaya, a bolaya banna ba le 1,000 ka lone. Ke fa Simesone a boka a re, ka lotlhalo lwa esele ke ba dirile mekoa ya ditoto, ka lotlhalo lwa esele ke bolaile banna ba le 1,000. Ya re a sena go bua jalo, a latlha lotlhalo a neng a lo tshwere, a bitsa felo foo Mmoto wa Lotlhaa. Mme ya re a nyorilwe thata, a lelela moreneng a re, ke wena o dirileng pholoso e kgolo e ka letsogo la motlhanka wa gago. A jaanong ke tla swa ka lenyora, ke wela mo diatleng tsa ba ba sa rupang. Ke fa Modimo o phantsha khuti e e kwalegi go tswa metsi mo go yona. Ya re a nwa, a boelwa ke nonofo, a phela. Ke ka moo e bidiwang motswedi wa moledi, o sa le teng kwalegi le kajeno. A siamisetsa Iseraele mo metlheng ya Bafelesita dinyaga di le 20. Kgaolo ya 16. Simesone o ya kwa Gasa. Simesone o kile a ya kwa Gasa, a bona mosadi wa seaka teng, a tsena kwa go ene. Ya re ba Gasa ba begelwa gotwe, Simesone o tsile mono, ba mo dikanyetsa, ba mo lalela bosigo jotlhe kwa kgorong ya motse. Ba lala ba didimetse fela ba re, e tla re mo mosong bosa, re mmolaye. Mme Simesone a robala fela go fitlha bosigo gare. Bosigo gare a tsoga, a tshwara ditswalo tsa kgoro ya motse, le disana tsoopedi tsa tsona, a di somola mmogo le mephakarego, a di sikara magetleng, a di isa kwa setlhoeng sa thaba e lebaganyeng le Heberone. Simesone le Delila. Morago ga moo, a rata mosadi mo molapong wa Soreke. Leina la gagwe e ne e le Delila. Dikgosana tsa Bafelesita tsa tla kwa go ene, tsa moraya tsa re, motlakise gore o lemoge kwa thata e kgolo ya gagwe e tswang teng, le ka fa re ka mo kgonang ka teng gore re tle re mo golege, re mo fenye. Fo mongwe le mongwe wa rona o tla go naya diselefera di le 100. Ke fa Delila a moraya a re, a ko o mpolele gore thata ya gago e kgolo ka eng. O ka go legwa ka eng go go fenya. Simesone a moraya a re, fa ba ka mpofa ka mesifa e supa, e mešwa, e e iseng e omelele, ke tla nna bokoa, ke tshwana le batho botlhe. Dikgosana tsa Bafelesita tsa mo tlisetsa mesifa e supa, e mešwa, e e iseng e omelele, a mo golega ka yona. Jaano ya re bantsi ba mo laletse kwa ntlwaneng, a moraya a re, Simesone, Bafelesita ba a go wela. Ke fa a kgaola mesifa jaaka go kgaolwa megala ya lelodi, fa e utlwa molelo. Mme sephiri sa thata ya gagwe sa seka sa itsiwe. Ke fa Delila a raya Simesone a re, bona, o ntsieditse, o mpoleletse maaka. Jaanong, a ko o ntshebele gore o ka go legwa ka eng. A mo araba a re, fa ba ka mpofa ka megala e mešwa, e go iseng go dirwe tiro epe ka yona, ke tla nna bokoa, ke tshwana le batho botlhe. Delila a tsaya megala e mešwa, a mo golega ka yona, a ba a mo raya a re, Simesone, Bafelesita ba a go wela. Bantsi ba mo laletse mo ntlwaneng, mme a di kgaola jaaka ditlhale, a bofologa mabogo. Ke fa Delila a raya Simesone a re, go fitlha jaanong o ntsieditse, o mpoleletse maaka, mpoleleletlhe gore o ka go legwa ka eng. A mo araba a re, fa o ka loga makaodi a supa a tlhogo ya me, mmogo le ditlhale tse di logwang, wa a kokotela ka lomapo mo loboteng, foo ke tla nna bokoa, ke tshwana le batho botlhe. Jaanong a mo robatsa, a loga makaodi a supa a tlhogo ya gagwe, mmogo le ditlhale tse di logwang, a kokotela ka lomapo, a ba a mo raya a re, Simesone, Bafelesita ba a go wela. Mme a tsoga borokong jwa gagwe, a somola lomapo mmogo le lesela le le logilweng. Ke fa Delila a mo raya a re, o ka bua jang o a re, o a nthata, e tswe pelo ya gago e sa re sepe ka nna. E setse e le gararo o ntse o ntsietsa, o sa mpolelele gore thata ya gago e kgolo ka eng.
mme a reka a mo tshwenya ka mafoko a gagwe ka malatsi a otlhe, a mo emeletse, a fela pelo, mo eketeng a ka swa. A mmolelela tsotlhe tse di mo pelong ya gagwe. A mo raya a re, logare ga lo ise lotle mo tlhogong ya me, gonne ke moikiledi wa Modimo go tswa botsalong jwa me. Fa nka beolwa, thata ya me e ka ntlogela, ke ka nna bokoa, ke tshwana le batho botlhe. Ya re Delila a bona fa a mmoleletse sephiri sa pelo ya gagwe sotlhe, a roma, a bitsa dikgosana tsa Bafilisita a re, tlayang jaanong, gonne o mpoleletse sephiri sa pelo ya gagwe sotlhe. Dikgosana tsa Bafilisita tsa tla kwa go ene, di tshotse diselefera. Delila a mo robatsa a mo farile, a ba a bitsa monna yo mongwe, mme a beola makaudi a supa mo tlhogong ya gagwe. Ke fa a simolola go koafala, mme thata ya gagwe ya mo tlogela. Ke fa Delila a re, Simesone, Bafilisita ba a go wela. Mme ya re a thanya borokong jwa gagwe, ke tla tswa jaaka gangwe le gape, ke ikgolola. Mme a sa itse, fa morena a mo tlogetse. Mme Bafilisita ba mo tshwara, ba mo gonya matlho, ba mo isa kwa Gaza, ba mo golega ka diketane tse 2 tsa kgotlho, mme tiro ya gagwe ya nna go sila mo ntlong ya kgolegelo. Mme ya ra sena go beolwa, moriri wa gagwe wa tlhoga gape. Loso lwa ga Simesone. Jaanong tsatsi le lengwe dikgosana tsa Bafilisita tsa kgobokana go tlhabela Dagone, modimo wa bone, ditlhabelo tse dikgolo le go itumela. Ke fa ba opela ba re, Modimo wa rona o neetse Simesone, mmaba wa rona, mo diatleng tsa rona. Ya re batho ba mmona, ba boka modimo wa bone ba re, Modimo wa rona o neetse Simesone, mmaba wa rona, mo diatleng tsa rona. Ke ene yo o sentseng lefatshe la rona, a bolaya ba bantsi ba rona. Mme ya re dipelo tsa bone di itumela, ba re, bitsang Simesone, a tle gore tshamekela. Ba bitsa Simesone, a tswa mo ntlong ya kgolegelo, a tshameka fa pele ga bone, ba mmeile fa gare ga dipinagare tsa ntlo. Mme Simesone a raya mosimane yo o neng a mo tshwere letsogo a re, nte ke a pape dipinagare tse di rweleng ntlo, gore ke ikaege ka tsona. Kana ntlo e ne e tletse banna, le basadi, le dikgosana tsotlhe tsa Bafilisita di le teng. Le mo godimo ga ntlo, go le banna le basadi, e ka nna ba le 3,000, ba ntse ba lebile metshameko ya ga Simesone. Mme Simesone a rapela morena a re, Morena Modimo, a ko o nkgopole, o ntiise ka nako eno fela. Modimo, gore ke ipusulosetse mo Bafilisiteng, ka pusuluso e le nngwe, ka ntlha ya matlho a 2 a me. Ke fa Simesone a tshwara dipinagare tse di rweleng ntlo, a di kgarametsa, nngwe ka le lejang, le e nngwe ka la molema. Mme Simesone a re, a ke swele Bafilisita. A ba a inama a ntse a kgarametsa ka thata. Ke fa ntlo e wela dikgosana le batho botlhe ba ba mo go yona. Batho ba o ba bolaileng jalo mo losong lwa gagwe, ba ne ba feta ba o ba bolaile mo bophelong jwa gagwe. Jaanong, ga tla bo morwa rragwe, le ba kgotla ya ga rragwe botlhe, ba mo tsaya, ba mo tlosa, ba ya go mo fitlha fa gare ga Soreya le Eshetaole, mo mabitleng a ga Manoa rragwe. O ne a siamiseditse Iseraele dinyaga di le 20. Kgaolo ya 17. Medimo ya diseto ya ga Miga. Go ne go le monna kwa dithabeng tsa Eferaime, yo leina la gagwe e le Miga. Ene a raya mmagwe a re, Mma, diselefera di le 1,100 tse di utswileng mo go wena, bona, diselefera tseo di mo go nna. Ke nna ke di tsereng, kana o hutsitse khutso ka ntlha ya tsona, le gona o e buile mo ditsebeng tsa me. Ke fa mmagwe a re, a morwake a tshegofadiwe ke morena. A busetsa mmagwe diselefera di le 1,100 jalo, mme mmagwe a re, diselefera tseo ke di tlhaoletse morena, ke di ntsha ka ntlha ya ga morwake, go dira modimo wa seseto le o bopilweng. Mme jaanong
ke rata go di go busetsa. Mme a busetsa mmaagwe diselefera tseo. Mmaagwe a tsaya diselefera di le 200, a di neela mothudi. Ene a dira modimo wa seseto, le o bopilweng ka tsona, wa ba wa nna mo ntlong ya ga Miga. Miga, monna yo, o ne a na le tempelana ya medimo. A dira khiba ya boperesiti le medimo ya lelapa. A dira mongwe wa bomorwawe moperesiti. A nna moperesiti wa gagwe. Ka sebaka seo, go ne go sena kgosi mo Iseraeleng. Mongwe le mongwe a dira tse di kgatlhang matlho a gagwe. Jaanong go ne ga tla lekau le tswa kwa Betleheme wa Juda, kwa losikeng lwa Juda. E ne e le Molefi, a tlile teng go jaaka. Monna yo, o ne a tlogile kwa Betleheme motseng wa Juda. A ile go jaaka fa a ka bonang tiro teng. Jaanong a fitlha kwa dithabeng tsa Eferaeme, kwa ntlong ya ga Miga, a le mo tseleng. Miga a mmotsa a re, o tswa kae? A mo araba a re, ke Molefi wa Betleheme wa Juda. Ke mo tseleng go jaaka fa nka bonang tiro teng. Miga a mo raya a re, nna le nna, o nne rre le moperesiti wa me. Ke tla go naya diselefera di le 10 ka ngwaga, le diaparo, le dijo. Mme ya re a emelela Molefi, a dumela go nna le monna yo. Lekau leo, la nna mo go ene jaaka mongwe wa bomorwawe. Mme Miga a tsenya Molefi mo tirong. Lekau leo, la nna moperesiti wa gagwe. La nna mo ntlong ya ga Miga. Ke fa Miga a re, jaanong ke a itse gore morena o tla ntirela molemo, gonne ke na le moperesiti wa Molefi. Kgaolo ya 18. Miga le Badane. Mo metlheng eo, go ne go sena kgosi mo Iseraeleng. Ya re ka sebaka seo, balotso lwa Dane ba ipatlela kabelo ya naga, fa ba ka nnang teng, gonne kabelo e ne e ise e wele mo diatleng tsa bone, mo gare ga ditso tsa Iseraele go fitlha letsatsing leo. Jaanong Badane ba roma banna ba 5 ba losika lwa bone, ba romilwe ke lotso lotlhe, e le banna ba ba pelokgale. Ba tloga kwa Sorea le kwa Eshetaole go tlhola lefatshe le go le sekaseka. Ba ba laela ba re, yang lo sekaseke lefatshe. Bone bao ba fitlha kwa dithabeng tsa Eferaeme, kwa ntlong ya ga Miga, ba lala teng. Ya re ba le mo lapeng la ga Miga, ba lemoga lentswe la lekau la Molefi. Ba ya teng, ba mmotsa ba re, ke mang yo o go tlisitseng kwano? O dira eng mono? O batlang mono? A ba araba a re, Miga o ntiretse jaana le jaana. A nthapa gore ke nne moperesiti wa gagwe. Ba mo kopa ba re, ako o botse modimo, re tle re itse gore a leeto la rona le re le tsamayang le tla nna le letlhogonolo. Moperesiti a ba araba a re, tsamayang ka kagiso, leeto la lona le lo le tshwereng le fa pele ga morena. Ke fa banna ba 5 ba ya ba fitlha kwa motseng wa Laishe, ba bona batho ba ba mo go ona ba agile mo thagamong ka fa melaong ya Basidoni, ba iketlile, ba sa boife sepe. Go sena ope yo o utlwisang botlhoko mo lefatsheng leo ka go thukuta khumo. Le gona ba le kgakala le Basidoni, ba sa kgathala le batho ba bangwe. Ya re ba fitlha gape kwa go ba ga bone, kwa Sorea le Eshetaole. Ba ga bone ba ba botsa ba re, go ntse jang? Ba araba ba re, nanogang, a re yeng re ba tlhasele, gonne re bonye lefatshe lele, ra fitlhela le le molemo thata. Jaanong, a loa re loa itulela, lo seka lwa nna ditshwakga, go ya le go fitlha le go thopa lefatshe leo. E tla re lo fitlha, le go rogele fa bathong ba ba iketlileng, le mo lefatsheng le le atlhameng mo ntlheng tsotlhe. Kana modimo o le neetse mo diatleng tsa lona. Ke felo fa go sa tlhokafaleng sepe teng sa dilo tse di mo lefatsheng. Ke fa go huduga banna ba 600 ba losika lwa Badane. Ba tloga kwa Sorea le kwa Eshetaole. Ba tlhometse dibolai tsa ntwa. Ba bolola, ba thibelela kwa Kiriate Jearime wa Juda. Ke ka mo felo fo go bidiwang bothibelelo jwa Badane go fitlha letsatsing leno. Go mo ntlheng ya bophirimatsatsi ya Kiriate Jearime. Go tswa teng, ba fetela kwa dithabeng tsa Eferaime.
ba gorogela fa ntlong ya ga Miga. Jaanong banna ba batlhano ba ba kileng ba ya go tlhola lefatshe la Laishe ba simolola go bua. Baraya ba ga bone ba re, a lo a itse gore mo matlong a go na le khiba ya boperesiti le medimo ya lelapa le modimo wa seseto le o bopilweng. Lo itse jaanong se lo tshwanetseng lwa se dira. Ba ya teng, ba fitlha kwa ntlong ya lekau la molefi e leng ntlo ya ga Miga, ba le botsa matsogo. Jaanong ya re banna ba ba Dane ba ba 600 ba ba tlhometseng dibolai tsa ntwa ba ntse ba eme fa kgorong. Banna ba batlhano ba ba kileng ba ya go tlhola lefatshe ba ya kwa tempelaneng, ba tsena teng, ba tsaya modimo wa seseto le khiba ya boperesiti le medimo ya lelapa le modimo o bopilweng. Moperesiti ene a ntse a eme le banna ba ba 600 ba ba tlhometseng dibolai tsa ntwa kwa mojakong wa kgoro. Mme bale ba ba tsenyeng mo ntlong ya ga Miga ya re ba ntse ba tsaya modimo wa seseto le khiba ya boperesiti le medimo ya lelapa le modimo o bopilweng. Moperesiti a ba botsa a re, lo dira eng? Ba mo fetola ba re, didimala, se tlhole o bua, ya le rona, o nne rra rona le moperesiti wa rona. Se se botoka mo go wena ke eng? A ke go nna moperesiti wa lelapa la monna a le mongwe, gongwe go nna moperesiti wa lotso wa losika mo go Iseraele? Ke fa pelo ya moperesiti e ja monate, mme a tsaya khiba ya boperesiti le medimo ya lelapa le modimo wa seseto le modimo o bopilweng, a ema mo gare ga batho bao. Jaanong ba retologa, ba tsamaya, ba eteletsa bana le diruiwa le dikhumo pele. Ya re ba setse ba le kgakala le ntlo ya ga Miga, ga kuiwa banna ba ba mo malapeng a mo tikologong ya ntlo ya ga Miga, ba latela Badane. Ya re ba tlhaeletsa Badane, bone ba retolola difatlhego, ba botsa Miga ba re, o batla eng fa o re latetse ka batho ba gago? A fetola a re, lo tsere medimo ya me e ke e dirileng le moperesiti, lwa tloga. Jaanong ke saletswe ke eng? Lo ka botsa jang lo re, o batla eng? Mme Badane ba moraya ba re, se utlwatse lentswe la gago mo go rona, e se re gongwe banna ba mowa o galakang ba lo wela, mme wa nyelelelwa ke bophelo jwa gago le maphelo a balapa la gago. Jaanong Badane ba ikela kwa pele, mme ya re ka Miga a bona gore ba thata bogolo go ene, a retologa, a boela kwa gae. Ya re ba sena go tsaya medimo e Miga a e dirile le moperesiti yo o neng a na nae, ba fitlha ba wela Laishe, ba tlhasela batho ba ba mothagamo ba ba iketlileng, ba ba bolaya ka bogale jwa tšhaka, ba fisa motse o ka molelo. Go ne go sena mopholosi, gonne ona o ne o le kgakala le Sidone, le gona ba sa kgathalele batho ba bangwe. Motse o ne o le mo lebaleng la Beterehobe. Badane ba tsosa motse o, ba nna mo go ona, ba taya motse leina la Dane, ka leina la ga Dane rraabo, yo o belegetsweng Iseraele. Mme pele ga foo, leina la motse o e ne e le Laishe, mme Badane ba ikemisetsa modimo o le wa seseto. Jonathane morwa Geresome, morwa Moshe, ene le balotso lwa gagwe, e ne e le baperesiti ba lotso lwa ga Dane, go fitlha letsatsing le ba ntshitsweng mo lefatsheng ka lone. Ba ikemisetsa modimo wa seseto wa ga Miga jalo, o ene a o dirileng. Wa nna teng ka malatsi otlhe a tempelana ya modimo e neng e le kwa Silo ka ona. Kgaolo ya 19. Molefi le nyatsi ya gagwe. E rile ka malatsi ale, fa go ise go nne kgosi mo Iseraeleng. Monna wa molefi a bo a jaaka kwa mafelelong a dithaba tsa Eferaime, mme a tsere mosadi wa nyatsi wa kwa Betleheme wa Juda. Mme nyatsi ya gagwe ya mo ngalela, ya mo tlogela, ya kwa ga yona kwa Betleheme wa Juda, ya nna teng malatsi a dikgwedi tse 4. Ke fa ene monna yo wa gagwe a tloga, a mo latela gore a ye go bua nae tsa lorato, a mmuse. Aya, a na le motlhanka wa gagwe le diesele di le 2. Mosadi yo a mo isa mo ntlong ya ga rraagwe. Ya re rraagwe mosetsana a mmona, a itumela, a mo kgatlhantsha.
mme mogwagwadiagwe, rraagwe mosetsana, a mo thibela go tsamaya, mo a bileng a nna nae malatsi a le 3. Ba a ja, ba a nwa, ba lala teng. Ka letsatsi la 4 ba phakela mo mosong, mme a tsoga a re o a tsamaya. Mme rraagwe mosetsana a raya mogwe wa gagwe a re, "Itiise ka thathana ya bogobe." Morago ga moo lo ka tsamaya. Ba nna, ba a ja, ba nwa mmogo ka bobedi jwa bone. Mme rraagwe mosetsana a raya monna yoo a re, "A ko o dumelele go lala gape, gore pelo ya gago e itumele." Mme a re monna a nanoga a re o a tsamaya, mogwagadiagwe a mo rapela thata. Ke fa a boa, a lala gape. Ka letsatsi la 5 a phakela mo mosong a re o a tsamaya. Mme rraagwe mosetsana a mo raya a re, "A ko o tiise pelo ya gago, lo iketle go ya tshokologong ya letsatsi." Mme ba ja ka bobedi jwa bone. Jaanong monna yo a nanoga a re o a tsamaya, a na le nyatsi ya gagwe le motlhanka wa gagwe. Mme mogwagadiagwe rraagwe mosetsana a mo raya a re, "A ko o bone, letsatsi le ngotlegile, le ya phirimong. A ko o lale, bona, letsatsi le ya go wela. Lala mono gore pelo ya gago e itumele. Lo tla tsoga lo phakela, lo wela tseleng ya lona lo ya kwa gae." Mme monna a gana go lala gape, a nanoga a tsamaya a fitlha go lebagana le Jebusi, e bong Jerusalema. A na le diesele tse 2 tse di belesitsweng, le nyatsi ya gagwe, le motlhanka wa gagwe. Ya re ba le kwa Jebusi, letsatsi la bolele gaufi le go phirima. Ke fa motlhanka a raya morena wa gagwe a re, "A ga re ka ke ra fapogela kwa motseng o wa Bajebusi, ra lala mo go ona?" Mme morena wa gagwe a mo raya a re, "Ga re kitla re fapogela kwa motseng wa basele, ba e seng Baiseraele. Re tla fetela kwa Gibea." A ba a raya motlhanka wa gagwe a re, "A re fetele kwa motseng o mongwe, re lale kwa Gibea gongwe kwa Rama." Ba feta ba ya pele, ba phirimelelwa ba le gaufi le Gibea wa Babenyamene. Ba fapogela teng gore ba tsene, ba lale mo Gibea. Ya re ba sena go tsena, ba nna fa fatshe mo patlelong ya motse, mme go sena ope yo o ba tsholelang mo ntlong gore ba robale. Mme ya re go le mantsiboana, ga tla monna mogolo, a tswa tirong ya gagwe kwa masimong. Monna yo e ne e le wa kwa dithabeng tsa Eferaeme, a phela mo Gibea e le moeng. Banna ba felo foo e ne e le Babenyamene. Ya re monna mogolo a tsholetsa matlho, a bona monna wa moeti mo patlelong ya motse. A botsa a re, "O tswa kae? O ya kae?" A mo araba a re, "Re mo tseleng, re tswa kwa Betleheme wa Juda, re boela kwa ga rona, kwa mafelelong a dithaba tsa Eferaeme. Ke ne ke ile kwa Betleheme wa Juda, jaanong ke ya kwa tempelaneng ya morena, mme ga gona ope yo o ntsholelang mo ntlong. Re tshotse dikokole le dijo tsa diesele tsa rona, le gona re tshotse mefago ya senkgwe, le weine ya me, le ya lelata la gago, le ya motlhanka yo o nang le motlhanka wa gago. Ga gona sepe se se tlhokafalang." Ke fa monna mogolo a re, "Baya pelo, se tshwenyege, fela tse o di tlhokang ke tla go babalela ka tsona. O seka wa lala mo patlelong." Jaanong a mo isa mo ntlong ya gagwe, a naya diesele dijo, ba tlhapa dinao, ba a ja, ba a nwa. Ya re ba ntse ba itumedisa dipelo tsa bone, ga tla banna ba motse, banna ba dikebeke, ba dikanyetsa ntlo, ba itaya setswalo, ba raya monna mogolo, mong wa ntlo, ba re, "Ntsha monna yo o tlileng mo ntlong ya gago, gore re tle re mo senye." Mme monna yo, mong wa ntlo, a tswela kwa go bone, a ba raya a re, "Nnyaya, bagaetsho, a lokelo seka lwa dira bosula jo bokalo. Jaanong ka monna yo a setse a gorogetse mo ntlong ya me, se direng tiro e e tlhabisang ditlhong e. Bonang, morwadiake wa lekgarebe le nyatsi ya gagwe ke ba. Nteng ke ba ntshe, ba senyeng, lo dire ka bone ka fa lo ratang ka teng. Mme monna yo, lo seka lwa mo direla selo se se tlhabisang ditlhong."
mme banna bao ba gana go mo utlwa. Ke fa monna yole a tshwara nyatsi ya gagwe, a entshetsa kwa ntle, kwa go bone, mme ba e senya. Ba dira ka yona ka fa ba ratang ka teng bosigo jotlhe go ya mosong. E rile mahube a tlhatloga, ba e tlogela. Ya re bosa, gatla mosadi yoo, a wela fa fatshe fa mo jakong wa ntlo ya monna, e morena wa gagwe a neng a le mo go yona, a namalala teng go ya mosong. Jaano ya re morena wa gagwe a tsoga mo mosong, a bula setswalo sa ntlo, a tswa a re o tsamaela pele, a fitlhela mosadi, e bonyatsi ya gagwe, a namaletse fa mo jakong wa ntlo. Diatla tsa gagwe di le fa serepoding. A mo raya a re, tsoga, re tsamae, mme a seka a araba, ka a sule. Jaanong a mo tsaya, a mmelesa mo eseleng. Monna yo a tloga jalo, a ya kwa gagabo. Ya re a sena go fitlha kwa gae, a tsaya thipa, a tshwara setoto sa nyatsi ya gagwe, a se kgaoganya ka fa ditokololong tsa sona. A dira dikarolo di le 12, a di romela kwa dinageng tsotlhe tsa Iseraele. Mme botlhe ba ba neng ba di bona, ba re, tse di ntseng jalo, ga di ise di ke di dirafale le seng go bonwa ka gope, go tloga letsatsing le Baiseraele ba duleng kwa lefatsheng la Egepeto ka lone, go tla go fitlha letsatsing leno. Di eleng tlhoko ka pelo, gakololang lo bue. Kgaolo ya 12. Baiseraele ba ipaakanyetsa ntwa. Ke fa Baiseraele botlhe ba bolola. Phuthego ya phuthegela kwa Mitsepa, fa pele ga morena, ka seopo se le sengwe, go tswa kwa Dane go ya kwa Bereseba, le ba lefatshe la Gileate. Ga ikemisa ditlhogo tsotlhe tsa morafe, le ditso tsotlhe tsa Iseraele, mo pitsong ya morafe wa Modimo e le banna ba le 400,000 ba dinao, ba ba somolang tšhaka. Babenyamene ba ne ba utlwa gore Baiseraele ba tlhatlogetse kwa Mitsepa. Jaanong Baiseraele ba re, bolelang gore bosula jo bo dirafetse jang. Ga araba monna yole wa Molefi, monna wa mosadi yo o bolailweng. A bolela a re, ke ne ka fitlha fa Gibea maloba, yo o mo nageng ya Benyamene, nna le nyatsi ya me, ra lala teng. Ke fa beng ba Gibea ba ntsogela, ba dikanyetsa ntlo bosigo ka ntlha ya me, ba ikaeletse go mpolaya, mme ba senya nyatsi ya me, mo a bileng a swa. Ka ba ka tsaya nyatsi ya me, ka mo kgaoganya dikarolo, ka di romela kwa dinageng tsotlhe tsa lefatshe la Baiseraele, gonne ba dirile tiro e e tlhabisang ditlhong ya boikepo mo Iseraeleng. Jaanong lo teng fano, lona Baiseraele botlhe, sekang kgang e, lo ntse kgakololo fano. Ke fa morafe otlhe o ema ka bongwe fela o re, a go se nne ope wa rona yo o boelang kwa tenteng ya gagwe, le e seng ope wa rona yo o fapogelang kwa ntlong ya gagwe. Mme jaanong, se re tla se direlang Gibea ke se, a re mmololeng ka fa tengweng. A e re mo lotsong longwe le longwe lwa Iseraele, banna ba ba 100 ba ntshe 10, ba ba 1,000 ba ntshe 100, ba 10,000 ba ntshe 1,000, ba ye go tseela morafe mefago. Mme re ba sena go boa, re direle Gibea wa Benyamene tse di tshwanetseng tiro yotlhe e e tlhabisang ditlhong e ba e dirileng mo Iseraeleng. Jaanong banna botlhe ba Iseraele ba phuthegela motse o wa Gibea, ba golagantswe ka maikutlo a le mangwe, mme ditso tsa Iseraele tsa roma banna kwa lotsong lotlhe lwa ga Benyamene, tsa re, ke bosula jo bo ntseng jang jo bo dirafetseng mo go lona. Jaanong ntshang banna bao ba dikebeke ba ba mo Gibea gore re ba bolaye, re tlose bosula mo Iseraeleng. Mme Babenyamene ba gana go utlwa se se bolelwang ke Baiseraele bo morwa rrabo. Mme Babenyamene ba phuthegela kwa Gibea, ba tswa mo metseng ya bone, gore ba bolole go tlhabana le Baiseraele. Ya re ka letsatsi leo, go balwa Babenyamene ba ba tswang kwa metseng, ya bo e le banna ba le 26,000 ba ba somolang tšhaka. Baagi ba Gibea ba balwa ba le bosi,
ya nna banna ba le 700 ba ba tlhaotsweng. Mo bathong botlhe bao, go ne go tlhaotswe banna ba le 700 ba ba melema, botlhe bao e le ba ba maroka, ba itse go konopa ka seragamajwe, ba seke ba fosa. Le banna ba Iseraele ba balwa kwa ntle ga Babenyamene, e le banna ba le 400 ba ba somolang tšhaka, botlhe bao e le batlhabani. Baiseraele ba lwa le Babenyamene. Jaanong Baiseraele ba tloga ba tlhatlogela kwa Bethele, ba botsa Modimo ba re, ke bomang mo go rona ba ba tshwanetseng go etelela pele le go simolola ntwa le Babenyamene? Morena a re, a go simolole Bajuda. Jaanong Baiseraele ba tsoga mo mosong, ba dikanyetsa Gibea ka ntwa. Banna ba Iseraele ba bolola go tlhabana le Babenyamene. Banna ba Iseraele ba ikemisa ka thulaganyo ya ntwa ba lebile Gibea. Mme Babenyamene ba bolola ba tswa mo Gibea. Ba bolaya banna ba Iseraele ba le 22,000 ka letsatsi leo, ba ba digela fa fatshe. Mme banna ba morafe wa Iseraele ba itisa, ba ikemisa gape ka thulaganyo ya ntwa mo felong fa ba neng ba dirile jalo ka letsatsi la ntlha. Mme pele ga foo, Baiseraele ba ne ba tlhatlogetse kwa Bethele, ba lela fa pele ga morena go ya mantsiboeng. Ba botsa morena ba re, a re tshwanetse go atamela gape go tlhabana le Babenyamene bo morwarra rona? Morena a re, ba bololeng. Mme a re Baiseraele ba atamela Babenyamene ka letsatsi la bobedi. Babenyamene ba bolola, ba ba kgatlhantsha, ba tswa mo Gibea ka letsatsi la bobedi. Ba bolaya banna ba le 80,000 ba Baiseraele gape, ba ba digela fa fatshe, botlhe bao e le ba ba neng ba tshotse ditšhaka. Ke fa batlhabani botlhe ba Iseraele ba tlhatlogela kwa Bethele, ba nnela go lela teng fa pele ga morena, ba itima dijo ka letsatsi leo go ya mantsiboeng, ba direla morena ditlhabelo tsa phiso le tsa tebogo. Baiseraele ba botsa morena, kana letlole la kgolagano ya Modimo le ne le le teng ka malatsi ao? Pinehase, morwa Eleasare, morwa Arone, o ne a tshwere tirelo fa go lone ka sebaka seo. Ba re, a re tshwanetse go bolola gape go tlhabana le Babenyamene bo morwarra rona, kampo re lese? Morena a re, bololang, gonne ka moso ke tla ba neela mo diatleng tsa lona. Jaanong Baiseraele ba beela Gibea balaledi mo tikologong. Baiseraele ba bololela Babenyamene ka letsatsi la boraro. Ba ikemisa ka thulaganyo ba lebile Gibea jaaka gangwe le gape. Ke fa Babenyamene ba tswa ba kgatlhantsha morafe, ba katusiwa motse, ba gogelwa kwa nageng le kwa ditseleng tse dikgolo, tse nngwe ya tsona e yang kwa Bethele, e nngwe kwa Gibea. Ba simolola go bolaya bangwe ba morafe jaaka gangwe le gape, e ka nna banna ba 30 ba Iseraele. Babenyamene ba ithaya ba re, re ba fentse jaaka pele. Mme Baiseraele ba ne ba rile, a re tshabeng, re ba gogele kwa ditseleng tse dikgolo, re ba tlogedise motse. Jaanong banna botlhe ba Iseraele ba tloga fa ba neng ba le teng, ba ya ba ikemisa kwa Baale Thamare. Le balaledi ba Iseraele ba tswa mo felong ga bone, ba tlhagelela mo lebaleng la sekgwa sa Geba. Ba fitlha ka fa ntle ga Gibea, e le banna ba le 10,000 ba ba tlhaotswe mo Baiseraeleng botlhe. Mme tlhabano ya nna bokete, fela Babenyamene ba ne ba sa lemoge fa tatlhego e ba wela. Morena o ne a itaya Babenyamene jalo ka Baiseraele. Baiseraele ba bolaya banna ba Benyamene ba le 25,000 ka letsatsi leo, botlhe bao e le ba ba somolang tšhaka. Ke fa Babenyamene ba lemoga gore ba fentswe. Baiseraele ba fenya Babenyamene. Kana Baiseraele ba ne ba sutetse Babenyamene, ka ba ne ba ikanya balaledi ba ba beetseng Gibea. Mme balaledi ba ne ba tlhasetse motse ka tshoganyetso, ba bolaya motse otlhe ka bogale jwa tšhaka. Gape banna ba Iseraele ba ne ba utlwanye le balaledi gore ba kuise mosimogolo mo motseng. Jaanong, ya re banna ba Iseraele ba retologa mo tlhabanong,
le Babenyamene ba simolola go bolaya banna bangwe ba Iseraele e ka nna ba le 30 ka ba ithaya ba re, ruri re ba fentse gape jaaka mo tlhabanong ya ntlha. Ya ba gona mosi o simololang go tlhatlhoga mo motseng. E le mosi o ntse lonaka. Jaanong ya re Babenyamene ba retologela kwa morago, ba bona mosi wa motse otlhe o tlhatlogela kwa legodimong. Ke fa banna ba Iseraele ba boa, mme banna ba Babenyamene ba tseana, gonne ba ne ba lemoga gore tatlhego e a ba wela. Ba hularela banna ba Iseraele, ba tshabela kwa sekakeng, mme tlhabano ya ba latela. Metse e ba fetang ka yona, ba bolawa ke beng ba yona. Ba dikanyetsa Babenyamene, ba ba khutshela, ba ba tshwarela fa ba reng ba ikhutsa teng. Ba eta ba ba gataka go ya go fitlha kwa ntlheng ya botlhabatsatsi ya Gibea. Ga wa banna ba le 80,000 ba Babenyamene, botlhe bao e le batlhabane. Jaanong ba retologa, ba tshabela kwa sekakeng, kwa lefikeng la Rimone. Mme Baiseraele ba bolaya banna ba le 5,000 mo ditseleng tse dikgolo e le maronopo. Ba ba latelela go ya kwa Giteome. Ba bolaya banna ba le 2,000 ba bone gape. Banna botlhe ba Babenyamene ba ba bolailweng ka letsatsi leo ba ne ba le 25,000 ba ba somolang tšhaka, botlhe bao e le bagale. Mme banna ba le 600 ba hulara ba tshabela kwa sekakeng, kwa lefikeng la Rimone. Banna kwa lefikeng la Rimone dikgwedi tse 4. Jaanong banna ba Iseraele ba boela kwa go Babenyamene, ba ba bolaya ka bogale jwa tšhaka, e bong batho ba metse le diruiwa le sengwe se ba se fitlhelang, le gona ba fisa metse yotlhe ka molelo. Kgaolo ya 21. Babenyamene ba fiwa basadi. Banna ba Iseraele ba ne ba ikanne kwa Mitsepa ba re, go seka ga nna ope mo go rona yo o nayang Mobenyamene morwadie go nna mosadi. Jaanong ya re batho ba sena go fitlha kwa Bethele, ba nna teng go fitlha mantsibo a fa pele ga Modimo, ba tsholetsa mantswe, ba lela selelo se segolo, ba re, Morena Modimo wa Iseraele, ke ka ntlha ya eng fa selo se dirafetse mo Iseraeleng, fa ka jeno go tlhokafala lotso longwe lwa Iseraele. Mme ya re ka moso batho ba phakela, ba aga aletare teng, ba dira ditlhabelo tsa phiso le tsa tebogo. Jaanong Baiseraele ba botsa ba re, ke mang mo ditsong tsotlhe tsa Iseraele yo o sekang a tla mo pitsong kwa moreneng? Gonne go ne go dirilwe maikano a magolo a gore, yo o sa tleng kwa moreneng kwa Mitsepa, ruri o tla bolawa. Kana Baiseraele ba ne ba tlhomogela Babenyamene bo morwarrabo pelo ba re, ka jeno go kgaotswe lotso longwe mo Iseraeleng. Jaanong ba ba setseng re ka ba direla jang gore ba bone basadi? Gonne rona re ikanne ka morena ra re, ga re kitla re ba naya bomorwadi a rona go nna basadi. Ba botsa ba re, ke mang mo ditsong tsa Iseraele yo o sekang a tla kwa moreneng kwa Mitsepa? Ba fitlhela gore ba kwa Jabese, kwa Gileate, ba ne ba sa tla pitsong mo bothibelelong. Ke fa ba bala morafe ka maina, ba fitlhela go sena ope wa baagi ba Jabese kwa Gileate. Jaanong phuthego ya roma banna ba le 20,000 ba ba tlhabane teng, ya ba laela ya re, yan lo bolae baagi ba Jabese kwa Gileate ka bogale jwa tšhaka, le basadi le bana. Se lo tshwanetseng go se dira ke se, banna botlhe le basadi botlhe ba ba kileng ba kopana le monna lo ba bolae, mme makgarebe a phepa lo a lese go phela. Ba dira jalo. Mo baaging ba Jabese kwa Gileate ba fitlhela basetsana ba makgarebe ba le 400 ba ba iseng ba itse monna, ba ba isa kwa bothibelelong kwa Silo yo o mo lefatsheng la Kanana. Jaanong phuthego yotlhe ya Roma ya bua le Babenyamene ba ba neng ba le kwa lefikeng la Rimone, ya ba bolelela gore go kagiso. Babenyamene ba ne ba bua jalo ka sebaka seo, ba newa basadi ba ba lesitsweng go phela mo basading ba Jabese kwa Gileate, mme ba seka ba ba lekana. Mme morafe wa tlhomogela Babenyamene pelo, ka morena a ne a ntshitse ntho mo ditsong tsa Iseraele. Bagolo ba phuthego ba botsa gape ba re, ba ba setseng
re ka ba direla jang gore ba bone basadi? Gonne basadi ba Babenyamene ba fedisitswe. Gape ba re, Babenyamene ba ba falotseng ba ka thusega jang gore lotso lo se ka lwanyelediwa mo Iseraele? Rona re palelwa ke go ba naya basadi ba e leng bomorwadi a rona. Gonne re le Baiseraele re ikanne ra re, go hutsitswe yo o nayang Mobenyamene morwadi ye go nna mosadi. Jaanong ba re, bonang, ka ngwaga le ngwaga go na le moletlo wa morena kwa Silo, yo mo ntlheng ya bokone ya Bethele. Mo ntlheng ya botlhabatsatsi ya tsela e kgolo e e tswang kwa Bethele e ya kwa Shegeme, mo ntlheng ya borwa ya Lebona. Mme ba laela Babenyamene ba re, yang lo lalele mo masimong a meweine. Mme e re fa lo bona bomorwadi a Silo ba tswela kwa ntle go bina dipina, lo tswe mo masimong a meweine. Mme mongwe le mongwe wa lona a ikgapele mosadi mo go bomorwadi a Silo, lo ye ka bona kwa nageng ya Benyamene. Mme e re fa borrabo gongwe bokgaitsadi a bone ba tla go lwa le lona, lo ba fetole lo re, re itshwareleng, gonne ga re a bona basadi rotlhe ka ntwa. Kana ga se lona lo ba re neetseng, gonne foo lo ka bo lo le molato. Babenyamene ba dira jalo, ba tsaya ka fa palong ya bone, ba ba thopa mo go ba ba neng ba bina. Ba tloga ba boela kwa nageng ya bone, ba aga metse, ba nna mo go yona. Le Baiseraele ba itsamaela ka sebaka seo, mongwe le mongwe a ya kwa ga gabo, kwa kabelong ya gagwe. Ka sebaka seo, go ne go sena kgosi mo Iseraeleng, mongwe le mongwe a dira tse di kgatlhang matlho a gagwe.